එහෙම වීම අලගොන් මෙන් එම්මේ බොඩ සමාලවංචේ කමකි අලගොන් මෙන් දුනියෙන් වකි වෙගෙන් දා හිඳුගා සහ අකීදාගේ මතීගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා බද්දල් කුරා الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد آدمي بركات تري بدل من يمها بفنا مرحبا دنما ألومنجي مي بدل مكي جمعية السلف كفراتون راجيجي اكي كامكول توغا بامون دا ديني اكي حركات وترين حركات جمع سلف فراتون راجيجي اكي كامكول توغا ميگه ديها أهارو نواتا إغار أهارو كورين فشيگن ديني اكي حركات كوريا گندو مدني ايگه دريگا ديني درس توغا اكي تفات ديني اكي workshop تهيمنه ade mire kuriya da haflaki kon haflakan komisarka miharo sah weda gannamane mire kuriya mida haflaki hataru imamuge agida ge namu alun kuriya genda badalume hataru imamuge agida mi namuge alun emfurtama dars bahwani malega den algon mi dars bahwani addu sitiga ega fuhum mire alwan kuremi gendani gakka tinaduga adi mire ki wara faha kollere jame salafge emme furtama darus kuriyadamre mire ki mira shoga faharuga bay befulun sualu foda fane hataro imamuge agida mi namuga kivegento rajyege e kamkurtoga dars baam medani miha bodu masekete kurumedani nimawluga තිබෙෆුන්නා දෙන්නේ එක්මි අඩ්ඩු සිටිය නිස්බව වර්ගින ඉල්මරින්ගේ ක්ලිප්ත දෙන්නේ තිෆෙන වැඩකති වර බොඩ සාවගේ හින්ගෙජ්ජෙන් ඔලෙන් හිවනි කොමසරක මි අගීදා මි මවුදුවකි කිහා මුහි මවුදු එක්කම් අද මිරේ තිබෙෆුන්නා මි මවුදුවගේ දශම් එකකි තෆාත් මවුදු මහත්දේ මට්ටක වඩ තිබෙවි الشيخ أحمد سمير بن إبراهيم دا الشيخ محمد شمعون adi alumenge mi darus VFM la yukurum da wahakes dannawalan adi ifrataka alun hama syukur dannawa adi mi wara hama bodeti wara gina bayge ehitire kama yakiga alumenge mi darus kuri medani alwanu amidanamuge adi jamal salafga namuge huriya farataka warba syukur dannawa haygotu ka wara gina beflunge minne masakatum mi hafta mashallah kuri medani ade mire itura furiyama kollu mattaka algondu Sheikh Ahmad Samir adi Sheikh Shamunge kurin algondu mi dannawalani Ustaz Muhammad Ibrahima komme saragge kalime tibafunda dannawal mattaka Ustaz Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بدالوي إن في الدنيا جنة هم كشور من دنيا سورغيب من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة دنيا جوا سورغي نوانا ميها هم كشور آخرة سورغي نوانا هنटे كوباتو يتنكي إن في الدنيا جنة إذا شكنا الدنيا كسورجة إذا سورجة ودك منوي ألقر من آخرة كسورجة هم يواسل النوان حسابا ندبل بدالو ذكر الله اللهم تين هند مكرم الله سبحانه وتعالى متين هند مكروه مجلس تاكي এই সুয়ারগে বাগিচা তাওতেরেম বা বাগিচায় রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম হাদিসুল কুরবি ইযা মারারতুম বিরিয়াদিল জান্নাহ ফারতাউ সুয়ারগে বাগিচা তাকে ক্যারিন লাফাতি আবামি হুন্দা কামুগাওয়ানামা এ বাগিচা তাকুম কাবই উফাকুম হাদাশে সুবহানাল্লাহ
ದುನಿಯೇಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಲವ್ವಾಫಾ ಬಗೀಚಾತಕೆ ಸುವರುಗೇಗೆ ಬಗೀಚಾತಕೆ ಕಾಲು ವಮಾ ರಿಯಾದುಲ್ ಜನ್ನ ಸಹಾಬಿ ಬೇಕುನು ದೆನ್ನವಿ ಏ ಅಲ್ಲಾಹ್ ರಸೂಲಾಯೆ ಸುವರುಗೇಗೆ ಬಗೀಚಾತಾಕಿ ಕೊಬೇತೋಯ್ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ ಕುರವಿ ಹಿಲಕು ಜಿಕ್ರ್ ಏಯ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮತಿಂ ಹನುಮ ಕುರೆವೆ ಮಜ್ಲಿಸ್ತಕೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಅಕ್ಬರ್ ಕಿಯಾ ಬಡು ಶರಫೆತ್ತೋ ಅದೆ ಅಳುಗರ್ ಮೆನ್ ತೆರೆಂ ವರಕ್ ಗಿನ ಮೀಹುಂ ಗಾಫಿಲ್ ಎಫಾವಾ ಜಿಕ್ರೆವೆ ಬೈ ಮೀಹುನ್ನ ಹಿಯೆಫಾ ಉನ್ನನಿ ಸುಬ್ಹಾನಲ್ಲಾಹ್ ಅಲ್ಹಮ್ದುಲಿಲ್ಲಾಹ್ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹ್ ಲಾ ಹೌಲ ವಲಾ ಕುವ್ವತ ಇಲ್ಲಾ ಬಿಲ್ಲಾಹ್ ಮಿ ಬಸ್ತಾಕಿಯೇ ಮಿ ಹಮೈಕನಿ ಜಿಕುರ್ ಕುರ್ಮಕಿ ಎವೆ ಶಕ್ಕೆನ್ನೆ ಮಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮತಿಂ ಹನುಮಕುರು ಹಿನ್ನಮಸ್ ವರ ಮಾ ಜಿಕುರೆವೆ ಅಳುಗರ್ ಮೆನ್ ತೆರೆಂ ವರ ಗಿನಮೀಹುಂ ಗಾಫಿಲ್ ಎಫಾವಾ ಜಿಕುರೆವೆ ಕೊನ್ ಜಿಕುರೆತ್ತೋ ದೀನಿ ಇಲ್ಮುಂಗೆನು ಇಲ್ಮಿ ಮಜ್ಲಿಸ್ ತಕಂ ಹಾಜಿರು ಅತಾ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹು ತಆಲಾ ವಿದಾಳುಯ್ ಎಮ್ಮೆ ಮಾವೆಗೆಂ ವಾ ಮಜ್ಲಿಸ್ ತಾಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಕ್ಕವಂತ ಕುರಾನೆ ಗೊಯ್ ಎಂಗುಮಶಾ ತಿಬಾ ವುದು ಕುರಾನೆ ಗೊಯ್ ಎಂಗುಮಶಾ ನಮಾಜ್ ಕುರಾನೆ ಗೊಯ್ ಎಂಗುಮಶಾ ಹಜ್ಜುವಾನೆ ಗೊಯ್ ಎಂಗುಮಶಾ ರೋಜ ಹಿಫಾನೆ ಗೊಯ್ ಎಂಗುಮಶಾ ಅದಿ ಮಿನು ಹಲಾಲ್ ಹರಾಮ್ ಎಂಗುಮಟ್ಟಕ ಬೇವೆ ಮಜ್ಲಿಸ್ತಕೆ ದೀನಿ ದರುಸ್ತ ಇಲ್ಮಿ ಮಜ್ಲಿಸ್ತ ಆದಿ ಜಮಿಯತು ಸಲಫು ತಿಯ ಲಬಯತಿ ಅಖುನ್ನ ಉಖ್ತುನ್ನ ಗಾಫ್ದಾಲ್ ತಿನದೂಗೆ ತಿಯ ಲಬಯತಿ ಅಖುನ್ನ ಉಖ್ತುನ್ನ ಮಿಹುಶಾಳ ದೆವ್ವನಿ ಇಫದ ಮಜ್ಲೀಹೆ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹ್ ಮುಹಮ್ಮದುರ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಮಿದೆ ಕಲಿಮೆನ್ ಅಲಿ ಅಳುವಾಲವ್ವ ಶೇಖ್ ಸಮೀರ್ ಅದಿ ಶೇಖ್ ಶಮ್ಮೂನ್ ವಾಹಕ ಫುಳು ದಕ್ಕವಾನ್ ಆದೆ ಅಳುಗಡು ಜಮಿಯತು ಸಲಫ ವರ ಬೊಡ ಶುಕ್ರು ದನ್ನವು ಎಬೇ ಫುಳುಂ ಅಮಿಲ್ಲ ಫುಳಂ ಇಸ್ನಂಗವಾಗೆಂ ಮಿಫದ ಕಮೆ ಕುರೆವಿಕ ಮಟ್ಟಕ ಹಮೈಕನಿ ನಿಮುನಿಯಕೀನು ಅಳುಗಡು ಮೆನ್ನ ಎಕು ವರ ಗಿನ ವಗುತು ಹೇದ ಕುರವ್ವ ತನ್ ತಯ್ಯಾರು ಕುರುಮ್ಗೈಸ್ ವರ ಬೊಡು ಹೀತರಿ ಕಮೆ ಎಬೇ ಫುಳುಂಗೆ ಕಿ ಬ್ಯಾಂಗ್ ಅಳುಗಡು ಮೆನ್ನ ಲಿಬುನು ಎಹೆಂಕಮ ಬೊಮು ಅಳುಗಡು ಮೆಂಗೆ ಟೀಮ್ಗೆ ಫರಾತುನ್ನ ಗಾಫ್ತಾ ತಿನದೂಗೆ ರೈತುಂಗೆ ಫರಾತು ತಿಯ ಲೊಬೆ ತಿಯ ಅಖುನ್ನ ಶುಕ್ರು ದನ್ನವ صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندوق لبيت عزتري أخونا وأختم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه ميري أقول من تبعفون مخاطبكم واحدة كن قصتكم فاوا موضوعك ಹತ್ತರ ಇಮಾಮುಂಗೆ ಅಕೀದಾಗೆ ಸಿಲ್ಸಿಲಾಗೆ ತೆರೆಯಿ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಕುರಿಯಗೆಂದಂಗೆ ಅಸ್ತು ಕುಫಾವ ಅಕೀದಾಗೆ ಮ್ಯಾಗೊಂಡು ಫೆಶುಂ ಕಮುಗಾವ ಅಕೀದಾಗೆ ಅಸಾಸ್ ಕಮುಗಾವ ಅದಿ ಹಿಸಾಬು ಫೆಶಿಗೆಂಗೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ ನಂಗೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದೆವ್ವಿ ಇಸ್ಲಾಂ ಕಮುಗೆ ನಿಯಮತುಗೆ ತೆರೆಯ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಬದಗಿಂದ
عقيدة صوب نركان منجو مجه ماجو الله سبحانه وتعالى تنوس كربا إسلامي عقيدة أساس كم جوا لا إله إلا الله محمد رسول الله مي ده كلمة به قطع ألقون من ميره متان جوا هذا كن قصتو كفان إيقطع إم فرتمان توحيد وكلمة لا إله إلا الله جه كلمة دشون ألقون من كلمة مرادة كلمة معنى مي كلمة كيا ميهجا هونن جهني باي صفتك مي كلمة يا فوشو أرا باي كنتتك مي باوتوجي واها كله ألقون متاعك حسا كلنا محمد رسول الله جبا كوري جندواني ألقون من أخ شيخ شمون وبيت الزتر يا أخونا أختو لا إله إلا الله مي كلمة واها كي ألقون مفاد درسك باغ أديرو تريغا දෙක්කේන වාහකෙන්නෝ ඒ කලිමාගේ මෑකම මතරිකමගේ වාහකයේ කි අලගොන් මෙන්ගේ දුලුම් බයන් කර වෙන වාහකෙන්නෝ අදී ඒ කලිමාගේ හග්ගු එයි අලගොන් මෙන් කිතෙන් බර ඒ හග්ගු අදා කරන් උලුම්කම ගවීන මෙස් එම්මේ ෆුරිහම ගොතුගා ඒ හග්ගු අදා කර වෙන හග්ගේ වෙස්නෝ එයි ඒ කලිමේගේ හගීගි මානාග ගදකීරිතිවන්ත එක්කවන්ත කලාගේ මතිවරිකම අයිලා අදා කරන්ජේ එම්මේ හග්ගුතකේ ඒ කලිමේක දරුගා ශාමිල් වෙෆාවත් අලගොන් මෙන් තෙරෙන් හැම එවස්මිය කොනෙක් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අදා කරන්ජේ හග්ගුත එම්මේ ෆුරිහම ගොතුගා එම්මේ හේව ගොතුගා අදා කරේ හැම එක ගොස් අලගොන් මෙ එම්මෙන් නකීවස් ඒ හග්ගුගා ෆරුවා කොට කොෆාබයි ඒ හග්ගුගා අලගොන් මෙන් අදා කරමුන් හග්ගු අදා කරමුන් දායරුගා එත ගොතකුන් අලගොන් මෙන් ගස් අලගොන් මෙන් ගාගා උනිකම් හුරිබයි නොබත් ඉස්සතරි أخونا أختم أقول من كلمة حقيقة بسنا لافكم جوانما كيت نبي صلى الله عليه وسلم إذا واتاعم وداعين إذا واتاعم من فتوى أديك كوري كليك فانو كسيغو سوا إمها رسول بيكلونغس دعوتك ماعن أساس كمغا إبيكلون هم جس سوافوني الله سبحانه وتعالى إكون تكون مستكون دعوت دف هوريها رسول بيكلون ماعن دعوتك أساس كباد هوريها بيكلون بدالو مغندوي قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إيه تيمانك قومك ميهن نيو تبا ميهن هميكين الله سبحانه وتعالى علكم كراش ما لكم من إله غيره تبا ميهن علكم كران حقوكم با إهن إلهكم فراتك إيه كلامك من وينوي إيه هوريها رسول بيكلون ماعن دعوتك هوريها رسول بيكلون دعوتك أساسك ألونك أرداستكم إنسان نره الله سبحانه وتعالى ألوتكم دشا ඒ කලාගෙන් අලුකන් خلاص කරා බයි ගොතුක ඉන්සානුන් කියමන් කරු ඉන්සානුන් අමිල්ලේ අතුන් හදා කොෂා මෂාගෙන් හදා තකෙච්ච අලුකන් කරුමුගේ බදලුග ඉන්සානුන් එමිහුගේ අමිල්ලේ අසාස්තක උසූලතක අලුවතිමුගේ බදලුග ඉන්සානුන් ෆද එහෙන් ඉන්සානුන් අලුවතිමුගේ බදලුග ඉන්සානුන්ගේ වෙ රබ්බ ඉන්සානුන් අලුකන් කරුන් ඒ රසූල් බේකලුගේ දාවතුගේ මෑකන් අසාස් එහෙන් බීම ඉන්සානුන් හගීගතුක මිනිවන් කුරි ඉස්ලාම් දීනුගේ සොබ් ඉන්සානුන් අලකොන් කුරුමා ඉන්සානුන් හදා උසූල්තක ඉන්සානුන් බුනා ගොතන් ඉන්සානුන් ඔළුමුගේ වට්ටෆාලි දූකෝ ඒ ඉන්සානුන් වෙ රබ්බ ඉන්සාන අම්බරාලි මේ තෞහීදුගේ කලිමාගේ සොබ් රබත් ඉස්සතරි මුස්ලිම අඛුන්නා අඛත මේ තෞහීදුගේ කලිමාගේ සොබුන් දුනියේග අදි උඛරවි හයාතුගා වර සාෆු දෙමගේ අගමන ෆෙනිගම් බදේ ඒ කලිමේ ඊමාන් වේ ඒ කලිමාගේ හග්ගු අදා කුරි මීහුම් සාෆ් සීදා වගම් වා තෙදුමගේ ඉක්තියාර කරන ඒ කලිමේ ඉක්තියාර කුෆි මීහා ස්වර්ගයේ ගදනි ඒ කලිමේ ඉන්කාර කුෆි මීහා නරකයේ එදනි නරකයි ස්වර්ගයේ ලයිෆාවනි මේ කලිමාගේ මච්ච ජිහාදු ශරෝ කුරයිෆාවනි මේ කලිමාගේ හිමායතුග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා බාවල එම්මහා ශරීයතක බාවල ලයිෆාවනි මේ කලිමාගේ ಹುಕುಮ್ತ ಮೀಸ್ತಕು ಮಚ್ಚ ತಂಫೀಸ್ ಕರೋ ಮಟ್ಟಕ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಎಕ್ಕವಂತಕಮ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ದಿರಿಯುಳೆ ಎಮಿಹುಂಗೆ ಬಹಾಯ ಅಮಲಾಯ ಅಕೀದಾಯ ಹುರಿಯಾಕಮೆ ಏಕಲಾಂಗೆ ಎಂಗೆವಿ ಗೊತ್ತುಗ ಮತೀಗ ತರಬೇತ್ ಕೊರ ಬೈ ಗೊತ್ತುಗ ಹೆದ್ ಮಟ್ಟಕ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ರಸೂಲ್ ಬೇಕಲಂ ಫೋನವ್ವ ಮಿ ತೌಹೀದ್ ಕಲಿಮ ಮೀಸ್ತಕೊಂಡ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆಫ್ ನಬತ್ ಇಜ್ಜತಿರಿ ಅಖುನ್ನ ಅಖ್ತು ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಹೆದ್ ಕೊರವಿ ತೇರ ಹರ್ದೋಗ ತೆರೆಗ ಏಕಲೆ ಎಫಾನ ಕೌಮುಗೆ ಮಿಹುನ್ನ ದೆವ್ವಮುಂಗೆ ಎಂದೆವಿ ದಾವತಕಿ توحيدك من كلمة
ekadege faanunge bodu bebe fuluge hadisa algon men hitagenje Nabiya sallallahu alaihi wasallam bodu bebe fulu Abu Talib duniye du korwe alas kam fuluga duniye du korwan gabi wagutuga ekadege faanu wadagen vidalu ya am qul la ilaha illa Allah e bodu bebe fulay la ilaha illa Allah kiyash eirum qiyamet do timan kalege faanu attaka Allah hadratuga shafaata idi wada gannawana la ilaha illa Allah me kalima kiyash islam was ehindu Abu Talib gaatuga tibi Makkah ga mushrikun giterin bodu emihim bonamun deni atargaba millati Abdul Muttalib ga millatun kalege faana ekkibawani heye Abu Talib bonamun di Abu Jahl men emihun tibi kare ga anfarat oba emihun Nabiya sallallahu alaihi wasallam takrar kurumugende ei bodu be fulay la ilaha illa Allah kiyash emme fahum Abu Talib ge faratun berewe kalime ki Abu Talib wanimi Abdul Muttalib ge millatuge Abdul Muttalib ge millataki tawhid ge millatenno ei Makkah ge mushrikun alkon kurum die budutaka e millatuge terega wegen die ehem Nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawi ama wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka Allahu gandi vidalu me timan kalege faana Allahu mana kurabanden uni mana no kurabwa hinda kalege faana faafus me dua kurabwa hoshi ei Nabiya sallallahu alaihi wasallam ge difaa ga itbar masakete kurafa be fule Abu Talib qawmuga mihunge kurmati ge kalege faana deterega horassalu be kale ekalege faana kuramunde jessuntaka gona taka detere horassalu be fule Abu Talib ekalege faana ge jana e malum قربان وداعم بيفن النبي صلى الله عليه وسلم حمايتك إنما توحيدك كلمة كي إنكار كر دين الله سبحانه وتعالى بعوالي وحي بسفر ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم نبيك بس هذه إمام بميستكن بس huddegen wakame nune okkame nune ki an yastaghfiru lil mushrikeen mushrikun faafusenge dennomaki walau kanu uli qurba emihun naki emihunge daili gotun gaattima ge mihun kamuga vies shirku ga hulwariyaka faafusenge dua kurmaki evves miheka huddegen wakame nu nabiyaka bes iman ga hulwariyaka bes min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim emihunaki narakaga ahulwarinkan saafe bayam mafoga narakaga ahulwarinkan saafe bayam wa haqiqatan ei tauhid kalima kiyan inkar ko fiyam la ilaha illa Allah ena inkar ko fiya islam wajja egotuga marwajja moti karora feneki narakaga ahulwarik lobet izzat rakhum Nabiya sallallahu alaihi wasallam kiha bodaka ediwada gannawa anato eka efana hidayat dekkoma adi kufurugo matiga marwe dies kiha bodak ekelefan beenum fulwaneto ekelefan ko farapulun kommeska lawabay mamfay shafaat ekelefan bodbe ful libet ennames warab bod mativeri hagigate boy hagga ai batila deterek narake ai swaruge adeterek rangala ai nurangala deterek shiruka ai tauhid adetere war bod hagigate ngabay la ilaha illa Allah dulun kiyala kalime ekame kalima ge sawbun narake ay suwaruge de bayem bidan ekale gfane kalima nokiyum ga sawbun kitemme waraka khudu nabiya sallallahu alaihi wasallam beenum fulu yes ekale gfane suwaruge weddena ma evves gotenne ei mi kalima ga hagigen algomna dehko de koda membare kit Quran ga ayat bawale ekale gfane ga hidayatan masay kurba e hidayat ekale gfane nulibu ga sawbun nabiya sallallahu alaihi wasallam hippala kura besar hennemes hidayatuge haqiqataki Allah devwa etchekan ekade fana bayan koddef innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha kadege fana beenum miheka tedumage nudekke wene hennames Allah ekalaange irada kurbi alaka tedumagu dakkoy em Allah irada alaka tedumagu libeni asulu bekalaka gabwegen timagewegen ehen onnaka menun ekki melobet izzatri akhunna akhtun alagum mistaran je nukta emmi Abu Talib
نبي صلى الله عليه وسلم دفاع يتبار مسكت كربا فبيرو غاوس ادي خود نبي صلى الله عليه وسلم كليفان هدايه اها بوڈ ادي وڈاگم فبي هندو غاوس ekele faana kabes hidayat nu dekkum Allah subhanahu wa ta'ala egota karnu ekan irad kura foti ke names alugon men saadiste kahara fahuga nabiy sallallahu alaihi wasallam ge difaa ga alugon men kula masekkaten neti alugon men hidayat hoden die tanen neti ekaman alugon men ufuli boren neti abu talib nu dev hidayat Allah alugon mani devaf نبي صلى الله عليه وسلم أرهق وحي بالي منظر لولن دك وداعي إكله فانو عائلة كت بيفان نوليبون نيومن الله وني إتن هاس كيلومتر إك درجة على من تيب على من دباف إسلام كم غنيوم لا إله إلا الله أهل ورين كم على من بوم غنيوم إيه بربود نيوم تكوبات هم بيما على من نيوم تجيه شكر أدا كور لا إله إلا الله كمرادك كوبات algon men emmes emme kodairen surves algon men nindon algon men mang emme fahum algon men kiyadeni shahada kyare shahadatu ke maana algon men kiyade mud e swar bod niyumat muslim bappe ka muslim amme ke macho amma cho vombo kommere nidumu kurin algon men lade shahada lade kiyade adi algon men darinna miharos kiyade un daskodde meden emme tuttu kujjave sebenke لا إله إلا الله لكم أستو حقيقي ميك مرادك كوبات مي كلمة بهيمنة دبي إم فرتان بيكي نفي لا إله لا معنى كي نوي لا معنى فرتان نفي القرآن نوي إله معنى كي حقو يجين علوكم بيه فرات إم فرتان معنى علوكم من نفي مي قرآني إله وانتكن إهن هريها فراتك إله ألوكم كروي ألوكم حقوا إبس فراتين إبس حيثيتكم نوى إكوت النفي كفا ألوكم بني إلا الله الله منوي إهم ما ألوكم من ترى ميه الله إله كي بنومكم ميه إسلام نوان الله كي إله كي بنومكم ميه إسلام نوان أي إبركون ده نقد ده الله منوي ميستكم إله كتوغا بلاغن فراتك إنا كافر واكمل الله سبحانه وتعالى إله وانتكم غوريها مانين علىكم من إيمان بما يكوغا إله وانتكم مانا كميستكم قبول كفا وإهم فراتك علىكم من جه كافروا أي توحيد كلمة مانك هميكن الله سبحانه وتعالى هدوي فراك كمك أدي إله كما قبول كرمكم أي إسلام بيكين مكا مشركم قبول كر عقيدة ولا إن سألتم من خلقهم لا يقولون الله كذلك فان إبابه هنا سؤال كرافيا ميمه مفدي بكاكت هم بران الله أرم مفدي لا يقولون الله نما كشور بران الله مفدي أدي كوبا يميه كنين ولا إن سألتم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله كذلك فان إبابه هنا سؤال كرافيا ورتكابي مفدي بكاكت سؤال كرافيا مهم بران هم كشور مس الله يتكيد مفدي كما يكون بيت مشرك كافرون موريما نركد دانتي بي كيف يغنت اكونت ان اله قالكم كرم عقيده من قبول نكريما نبي صلى الله عليه وسلم اكونت اله عقيده قالكم اكلاغن هميك قالكم كرم واهكاس بني ميهن ردغا بني كيكدو اجعل الالهه الها واحدا ان هذا لشيء عجيب ميهوريها اله تكن كليغ فان وඩාගෙන් ان اله كن ادي مكه گفلوگ 302 වස්තුස් බුදු බහට්ටාගෙන් ඒගේ වරහාගම් තවාෆ් කොන් ය කුර්බාන් කොන් ය කතිලා ය නදුරු බොනේ ඔලමුන් දියේ එහෙන් උලෙනිකොන් රසූලක වඩාගෙන් එක්කවන්තෙන් ඉලාහ කලකොන් කුරාෂේ දෙම් බාකීර හුරියාචි දෝකොල්ලාෂේ හුරියා ෆරාත්තක දෝකොල්ලාෂේ ඉෆරාත්තක කාෆර් වාෂේ බොනීමා එමිහුන් ඒගේ කමකුණු දිය එමිහුන් බේනුවනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එක්ක අලකොන් කුරුමුගා කියමන්තරිකමුගා බිරුවතුමුගා ඛුෂූඅත්තරිමුගා නදුරු බොනුමුගා මෙහෙන් ගොස් අලකොමක හුරියා කමෙක් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එක්ක එහෙන් ෆරාත්තක බෑවරි කුර باعلون الله قبول القرآن باعلون أقول من قبول القرآن كينت الله قبول القرآن ميهك نيومتك الديفا ميهك هيكون كتافا شكرك لستوغا එහෙම මේක වාහක බුඤ්ඤ රුලියෙන් නානේ න තිමන්නේ හුරියා කමෙන් මේකොත් දෙන එකම ශුකුර් කුරාරු එහෙම මේක වාහක බදක්ක ඒ ඉන්සානු
Allah subhanahu wa ta'ala agumna devi huriha niumettake devwa fone kala netumuge tere wujuda genna kainatu gole huriha kame tadbir kurwa hingawa balahatta farati Allah kam gawi hindu algon men ehim farate ge wahake nangana ka nuje em farate ka biretu aga khushu etteri wa alkon kura ga aggenno hameken hagwa farate ki Allah subhanahu wa ta'ala em emihun rasul bekalna ebekalunga qaumutaka masala dimawi rabbu antakama ebekalun rabbu antakamuga Allah ekkawuntakamuga wa bunuma konno emi mufadde kaakuto emasale gene khilaf fadini konkomakat hameken alukon hagwa farataki hameken kemantiri wanje hameken biroeti wanje hameken khushu'ettiri wanje hameken wakil kuranje hameken barosa kuranje hameken farataki Allah kon elan kuro denhuri faratakun ekeheri washibuni me hisabun ferigen rasul bekalna qawmuto mehna masajon ega maccha guram hingafan tawhid al uluhiyya alukamuge babuga masalaga emihun terega guram hingafa rasul bekon ei maganda asasaki ega maccha adawat terikan asal rasul bekon hem algon men medu eba jehe algon men islam gotu Allah subhanahu wa taala mi aqida agumana devvi ma la ilaha illa Allah hameken kiyalagen algon mennaki islamunne bunagen algon menge qabul kuruntaka aqida takugaves evves kala masale nekkama dekiyen algon men nuwane tibege ei nurakka gori darajeki tawhid fiwa evves chen Allah qabul nukurwa ege teriya shirku gideme kudamin vare wanas algon men amalta batil wegende la in ashrakta la yahbatanna amaluk kalege faana shiru kurabiyes kalege faana amal was batil wegendane walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun ibamin shiru kuris ibamin amaltas batil wegendane emema tawhid khalis kama eku Allah subhanahu wa ta'ala badal ko fiyam eneki kamyab gahul wariye evve sifege tawhid afushora evves kame kofi kam gawanama ena egotuga tawbano marwajji kam gawanama e fa Allah nufsu an inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha hama kashrum Allah subhanahu wa ta'ala shiru kurmuga faafe nufuswe enum faafate kalange iradu kuri walaka fuswe shiru kurum faafas tawba wajja fuswan nekam tawbanu emiha marwe dies shirku fiwa denghuri komme faafe ki tawhid ga huluri ekkam gawanama la ilaha illa Allah ga huluri ekkam gawanama Allah subhanahu wa ta'ala e faafata fuswa devane naraka ga daima demi nonnane tawhid ga huluri ekku la ilaha illa Allah ga huluri ekku naraka ga daima demi nonnane eye kalimage barodanayi borakam ga sobu e kalimage mativeri maana ga sobun e insana libede faada kinato ek nuwani nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis basfulaga bayan kore Musa alayhi salam gwa Musa ge faanu Allah subhanahu wa ta'ala hadratuga dannawani e aluge ver rabbe miyala iba ilaha zikr kurmattaka miyala kalime ungonna debbash ehindu Allah subhanahu wa ta'ala wahi kon ya Musa qul la ilaha illa Allah e Musa la ilaha illa Allah kiyash Musa ge faanu berum fulwani ehen alutakunnabre khas waram ma waram mativeri kalime e ilaha zikr kon adama kurmattak Allah wahi kon qul la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah kiyash ekay fan dannawani iba ilaha ga alutakun kiyawle kalime ke tiye mane ke adi waram ma kalime kay fan benu flo ehin Allah subhanahu wa ta'ala kore ya Musa law anna as-samawati as-sab'a wal arda wa amirahunna ghairi hang odai bima edemeduga waha take chitiman ilaha zaat flu fiwa fi kaffatin tilafatek ekkola lafa wala ilaha illa Allah fi kaffa la ilaha illa Allah tilafatu an ekkola liyas malat bihinna la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah annakol barwan muli kaunuga hurihache ekkola van ekkola tawhid kalima liyas e kalima annakol barwan la ilaha illa Allah alagum dulukolum kiyala kalime ekame kalima ge bardan gulifawani Allah subhanahu wa ta'ala ge kawantakam kihinetto ekan hen nuwani Allah subhanahu wa ta'ala kit Qur'an wahi kurafoni wama qadara Allah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi ebamihum Allah subhanahu wa ta'ala hadma kurunje ekalan qadar kurunje wara qadar nukure wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah qiyamaddu moli bin ekkon ekalange muppuluge terege wani والسماوات مطويات بيمين ادي اورتا كلاغه كنا پلغ اولالي فان ففجي فان
udu algon men kiyar algon men ka udennu fene uduge nime hisabe bayin ashabe kunu farapun waruduen asave komme devdege deterege fassete ga hardu ga rastawa kam adi komme udegge bomen fassete ga hardu oskam hang uduwe komme udegge bomen fassete ga hardu komme devde deterege fassete ga hardu ege matiga kursiyefa ege matiga kandevvefa ege matiga Allah ga arshiyefa ege matiga Allah odige Allahu akbar emme bodi Allah ga zaat fu agonu mekiyan Nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis kore kainatu ga horiha takecchen Allah subhanahu wa taala ga eppuluga horiha takecche ekko ege misalaki tiba mehunge mihe gatu gonna revi otterege misal kodo kodo oshegge misal muli kainatu ekkon e Allah subhanahu wa taala ga eppulu algon men mihra boditi makhluqat muli kainatu ekkon ekkola laaf anekkola la ilaha illallah liyas malat bihin la ilaha illallah la ilaha illallah annakol barwan ehme qiyamat duhuga Allah subhanahu wa taala ga hadratan hazir kore bay faafari emihun hazir koroni memihun gat Allah subhanahu wa taala suwal korwa tibage behun e hekontak inna laka hasanat e buriye evves hekomen eben heye ene kanne evves hekomen fenna ka Allah he puran inna laka indana hasanat timan ilah hadzu tibayan hasanat hekonta de bot fa tukhruj lahu bitaqa ena baavar nube amalu tamiri tilfatu ekkoluga echs balale mena salame wan evves gotenne den fa tukhruj lahu bitaqa ene nerevene card algon menge bahur wannam kardas kole ene denwana ya rab yon huriha nube amalu togu fattan ubba ti cardun konkam heyewan ti card anekkulallagen kihinenge dev baruwan fihi la ilaha illa Allah card ga lifan kiget la ilaha illa Allah ena la ilaha illa Allah kalima ekko shir kulu kon Allah baddal kuffa e huriha nube amalu togu fak ubba anekkula ekkela bitaqa lewnima huriha tak echakko la ilaha illa Allah kalima borogente اي توحيد اهل ورنگه لبي فاداك ام الله سبحانه وتعالى انسان مخاطب انغوافن يا عبادي لو اتيتني بقراب الارض خطايا تبا تمنگه غاتا مولي بيمفوري ور فافتا نفاغنس ثم اتيتني لا تشرك بي شيئا تبن اله شرك نكون اسكم غوانما لا اتيت بقرابها مغفرة هم ابن فوري ور تبا فافتا كا اورا if emin warat tiban ilaha tibaya tiban ilaha baddal kurwa hushime faafu sawmak tauhid ay faafu sawmak hem la ilaha illa Allah me kalima hame kan dulun kyo mennu e kalima ga haggu hegotu ga ada kurun ay algon men emme bodo samalu anje kant ay enun komme faafe ki Allah fuswafan faafe shiruk ya khilafa kam kufe faafe no fuswan lo bet izzatir muslima khonna akht em algon men gebeje visna fikur algon men terege bole sihora da men gebole faalbala men gebole ramalu jaha men gebole abbala men gebole hama emihum bas la ilaha illa Allah kiya ole bayem misbiyun ebole rabbu antakam dawa kura daraja ge mihum bas wakime kada pandite kum vamadu anakam gabulu kura men ebole kanduge oymaduwa kum gabulu kura men ebole warefem vehi warefem bandu kura men ebole misbi rizukude mihun ebole mihun gabulu kura gotu algon men la ilaha illa Allah kiya wakime kada pandite wakime kiya kiweyekum wakime ge binda ilottakum wakime ge liya famwatakum mere goguri achi matirive raalutaka achi matirive oy maduwe vamaduwa kum gabu kuranya efarate rabbontakam Allah baawari kurani kinatu ekam waane nabiya sallallahu alaihi wasallam algon men ngete baar basfurtake bayan ko dharmi maanak adi kobato ekalege faano qawmun dimay bodati musibat taka ekos ekalege faanas nen ilori muguragen tantana dandi jahagen dagadu jahagen mismihum matiri kurmuga barat debwa ko algon men terege bole e daraje qabul kura algon kar mihek boni kommes rashek algon huriruga mihar mirosha waran no heta warak genu dosech ei mirosha warak bod mussanjege yote balam wege mihar mirosha pandita da mi ekare gos mihar miyati warnu hegen hada ei yoto me faluga baabage hadar ware hejjam filata kache fi vehem bedana hemma falen hiye nukuru enedo hemma warnu hegen hadar adu gor pandita da mi ekare
එකම වාර නොහිගේ රං එක්කොන් හනෆස් වගේ මීහුන්ත ලොණු බෝයරුක සම ඒ නෑ බොර වෙස්සේ ගොතන ඒ නාවස් ලොණු බොනි ඒ නාවස් ෆෙන්නු බය උලනි ඒ මාතිර කුරේ මියා ගෙනවස් ජේනත ඒ හිෆාට්ටා විතර දෝගොලේ මෙහෙම්බස් ජේනත එක මෙහෙන්න නොවනි එක අල්ගොමෙන්තරගේ බෝලේ එෆද බාරතක දවා කුරාමෙන් අල්ගොමෙන්තරගේ බෝලේ එකම් කෙන ගේනකම කබූල් කුරාමෙන් මිස්බිග නසීබ හොන්නගේ බල මිස්මි කාරේගේ බදේ අබ්බලගේ බදේ ගොස්බරණ තිබන්න මෙම් වෙගෙන්නේ තිබන්නගේ නසීබ හොරගේ බලාල් දේශ බයි මෙන් ඉන්දියා පාකිස්තාන තන්තර ගොසුලරක මිස්මි කරවා රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කමන් අතා අර්රාෆන් අව සාහිරන් අර්රාෆුන් නකි අබ්බලා මෙම් ෆාල් බලා මෙ මිහෙ ගාතන් ඇස් නොද සිහුරු වරේ ගාතන් ඇස් නොද කාහිනේ ගාතන් ඇස් ෆසഅලහු අන් ෂයින් කමකාබේ ගොතන් එනා සුවාල් කුෆිය ලම් තුක්බල් ලහු සලාතු 40 ලයිලා මිහෙගේ 40 දෝග නමාዝ කබූල් නොකරේ بالرواية قاسوي ابنا اتشك قبول كفي كم قال فصدقه بما قال فقد كفر بما أنزل على محمد اينا واني محمد غفان باولي تكيتش كافر وفي محمد غفان باولي تكيتي تري غوتي كي كيدو قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله كذا غفان ودار واش ودتك ابمغا نوي غيب انغي ابس فراتين الله منوي اهم يا كافر انغي اهم فراتك غيب انغي كم قبول كروي algon men la ilaha illallah kiyamu shirku go ben amalu takkoramu algon men ummid ko genwane e kalima ga sabon algon salame banakam wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun allah ginami hun imam wa kam ga nuwe shirku ra halu ga menuwe hem shirku ga amalu ta algon men terega hingamun ebade tauhid ga ahulwarin gotu ga algon men tibe kam wana ekankam algon men salame barakka teri wanjen lobet izzeter muslimahum අනෙක්කාවේ සල්ගොන් මෙන් තෞහීද් කලිමාගේ දෙබෑ තංකොල රංගල විශ්නා ෆිකුරු කොල්ල බජේ කොබාතෝ අලගොන් මෙන්නා මියා හොරි ගුළුම කොබාතෝ අලගොන් මෙන්ගේ ආමලතක මියා හොරි ගුළුම අලගොන් කුරින් දෙන්නවින් තෞහීද් ෆරිහම් වේකම් ගවානි මින් නෆියා ඉස්බාත දෙබෙන් ඊමාම් වෙගන්නේ අලකොම්ගේ හොරියා මානෙන් අල්ලාහ ખાලිස් කො අලකොම්ගේ හොරියා මානතන් එහෙම් ෆරාත්තක නෆීකො Allah fiyawa alukon kurave kiyamanterive tabaave beriyotive khushu'etterive wakil kurave naduru bunave katileve huriya faratta alukon kaafarwek hame ekeni ekkawante bunna kasnufuden anekkolon kaafarus wanje ehem faratta kaafar wanje ehem wegen kit qur'an Allah subhanahu wa ta'ala qur'afani rasul be kalam fonay maqsad kobato maqsad an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut Allah hame eken alukon kurmay taghutuna feewu allah feewu alakon ko rahim faraataka feewu e deba asken noniyam nuwane hagigi muslimak ehem wegen tabmi imam at-tabawi rahimahullah vidalo fawe tagutuge muraduga vidalo fawani bahuge gotum tagutuge muradaki haddu fanala diu kame kanala fa ime fahanala diun ei togotuge moradiki imam at-tabawi rahimahullah vidala fawani was-sawab min al-qawl indi fi at-taghut timan kadege fan arihuga togotuge moraduga bunwe me sahabahaki tangalu goteki annahu kulladhi tughyanin ala allah allah tughyan wajje komme miyako allah kadelu im fahanala gosi komme miyako fa'abada min dunihi egotun allah fiyawa alokon kore komme farat إما بقهر منه لمن عبده وإما بطاعة ممن عبده له إجتكي بايك مجبور كروان هنا علىكم كرن أنا إجتكي أميهم جيتون روهم أميهم علىكم كرن إنسانا كان ذلك المعبود أو شيطانا أي علويت بفران أي إنسان كمجابيس نوت شيطان كمجابيس أو وثنا أو صنما أي وثن كمجا وثن جمانك هيله جهت تنك විවාදක වෙස් චිකම ගවියස් මෙතන්තම් කරේ මෙහු නදුරු පුණෙන් කතිලා තන්ත බරකයන් හාසිය කරා තන්තන් ඒ අලකොන් කරේ ෆරාතේ අව වසනන් අව සනමන් නුවත බොදෙක්කම ගවියස් අව කායිනම් මන් කාන මින් ෂයි ඒ කොම්මෙච්චකම ගවිස් තනෙක්කම ගවිස් මීහෙක්කම ගවිස් එච්චෙක්කම ගවිස් ගහෙක්කම ගවිස් හිලෙක්කම ගවිස් ෂයිතානෙක්කම ගවිස් අදි ඒ කොම්මෙච්චකම ගවිස් ඒකේ තෙරේගා ඒ අලගොන් මෙන් තෙරේගා මිහාරු इस्लामी शरीयता खिलाफ एक मच्छम मीस तक दिरियोलम बट्टम करमुंदा वदई निजाम तक कम गावेस अलकम गमाना का कियमन तेरे कम गाणमा
هيتشباني توغوتك معناك ابن القيم رحمه الله إمام الطبري متعرف يترك ربا تفسير كرة بدال فواني الطاغوت كل ما تجاوز العبد به حده من معبود أو متبوع طاغوتك مرادك الله سبحانه وتعالى كان لوا فوا إم فهن على أداميها إفران أي ألوتي ومج معناها كيمن ألوتي كمج سوب معناك الله في أهم فرات كرة ألوكمج سوب حد فهن على ديك كم قوي نمس أو متبوع نوت التباو مج قطم حد فهن على ديك كم قوي نمس أو مطاع نوت كيمن ترك مج قطم الله كان لوا فوا إم فهن على ديس أي ألوكم من نبوه تباو مجاوس كيمن تريو مجاوس دينوك إيمك كان لا إله إلا الله كان لا ده إيمن يبوه أي الله سبحانه وتعالى روحي ود نقولنا كمجا إهم فراتك كيمن تريوما إهم فراتك تباو منوه إكم شرعي إن أبوا إكلانغ منا كرافا إمكن بيرو ألوكم ميهك كيمن تريوانيا ميهك تباوانيا إك مانك توحيد بفشورة إحسان فريق نم بدالواني فطاغوت كل قوم كم قوم جستوغوتك من يتحاكمون إليه غير الله ورسوله الله إله ورسوله مغفيوا إهم مغتك فيصلا كرامه يا خلاف فيصلا كره فرات أو يعبدونه من دون الله وتالله فيوا على كرهم فرات أو يتبعونه على غير بصيرة من الله أدي علم نتي الله سبحانه وتعالى فيوا إكلام مغفيوا ميهم كيمن تريوا من دائهم فرات أو يطيعونه فيما لا يعلمون أنه طاعة لله يدي الله سبحانه وتعالى كيمن تريوان جه باوتك كيمن تريكن إهم فراتك كيمن تريو من ديكم غوانم دي بدالم فهذه طواغيت العالم إذا تأملت مي دنيا طاغوت أي الله في وهم فراتك مستك منبرامه فهذه طواغيت العالم مي دنيا طاغوت إذا تأملتها إميهن نامد إميهن مباوتك فراتك عمد أي إنسان كم غاوس شيطان كم غاوس أدي تباون كم غاوس كيمن تريون كم غاوس مي كم كم عمد وشنا في كور كلافا وتأملت أحوال الناس معها أدي ميدو ميستكون حالة عمد وشنا لا في كم غانم ميدو أي كون زمانت الإمام ابن القيم رحمه الله أي كون زمانت أي هجرين أفضل قرنوك بيفوله إيه زمان قواك تك إيه زمان قواك نو مدكني إيه زمان قواك تك بدالواني ميكان كم وشنا فكرو كربا فكرو كو ميستكون حالة وشنا لا في كم غانم فنان رأيت أكثرهم عدلوا عن عبادة الله إلى عبادة الطاغوت جينا ميهم الله قالكم دوك الطاغوت نالكم كرات فنان أي ألقون منا مواقتك الله سبحانه وتعالى شريعته كرافة إيمن نون ألقون منا بلنيك شريعته هو إنتك إبور එකම එහුරියා ඇච්ච බට්ටා අලගොන් මෙන් හිතුරියා ගොතක අලගොන් මෙන් ගොලම් බේනුවා ගොතක අලගොන් මෙන් දීලා ලාෆිකම ගවනම ඒ සම්පරිගෙන් ඕති මස්රහ මුලින් ගෝසෙෆ් තවහීද් කලිම අලගොන් මන්න බයාන් කොද්දේ මගෙන් එබොයි ඒ මගුන් අලගොන් එක්කිබා වෙජ්ජකම ගවනම ඒ حالتක ඕති අලගොන් මෙන් තවහීද් මගුන් එක්කිබායන් ගොස් فنان الله سبحانه وتعالى في وهم فراتك طاغوت علىكم كرات وعن التحاكم إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم للتحاكم إلى طاغوت الله سبحانه وتعالى حكم فلا إلى رسوله حكم فلدوكو طاغوت فيسلا مستكن ذاتي فنان وعن طاعته ومتابعة رسوله إلى طاعة الطاغوت متابعته أدي الله إلى رسوله كمن ترين بدلوغا أهم فراتك الطاغوت كمن تريواتي فنان عبادي زيتي أخونا إسلام أي فوريها من نظام إسلام أي فوريها مج هم إسلام دين فيها مزمانوغا ألن هدا فور وضع نظام توضع فلسفات أي ألقون منك دنيا بي إمّا كنتتن نظام تدرجا فوريها مكودينه ألقون منك إمّا حقوتك إن كشور كودينه نظام تكمل ألقون من قبول كرمكي إسلام فيها أهم بدل إسلام فيها أهم نظام توحيد كلمة فيها أهم إتشك ألقون من إماموني ألقون من قبول كوجنوانه لا إله إلا الله محمد رسول الله داشو منوي أقول من إبس كالا حقين إبس كالا رانغالين هيبة مدنيا كمكش هما ابن القيم رحمه الله من زمان جالس يدالوني من زمان جهالة بليس كان كميوري مهني أقول من ميدو من زمان جهالة بيفلم بلا لا فيهم ميوري ميستكون عامل لك كنال أفري بدت نظام تا إسلام دين فيها إسلام دين خلاف نظام تا هيبة مهني الدنيا كمية كان كايك متش باتن كرمت هم توحيد قهول ورين هبجي ورب بودا ميامد وشنا في كوركو
لا إله إلا الله ಗೆ ಮನ್ನಜುಗ لا إله إلا الله ಅಂಗ ಗೊತ್ತುಗೆ ತೆರೆಗೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮಗೆ ಹುರಿಯಾ ಕಮೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮಗೆ ಮುದಲ ಅಳಗೊಂಡ ಮಗೆ ಜಾನ ಅಳಗೊಂಡ ಮಗೆ ಮಾಲ ಅಳಗೊಂಡ ಮಗೆ ವಿಷ್ಣು ಅಫಿಕುರ ಹುರಿಯಾ ಚೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ರೆವಡೆ ಗೊತ್ತು ಹೋದು ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ತರಹಾಗೆ ತೆರೆಗೆ ಉಳೆ ಬೈಕಂ ಅಳಗೊಂಡ ಹದೆ ಬಜೆ ಬಾಕಿ ಬಾಗೊಂಡ ಹವಾಲ ಕೊಲ್ಲಾನು ಅಳಗೊಂಡ ಮಗೆ ಶೇಖ್ ಶಂಬೋನ ಜಜಾಕಲ್ಲಾಹು ಖೈರ್. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أمها لبيتي أخونا أختون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا شك بسنة شيخ أحمد سمير جواها كان أرجمنا إنجيكين قصي أرجمن ما دام قيامة دوه جنا جا بينهم واكم أفانما أرجمن قيامة دوه السلام بينهم واكم أفانما أرجمن سوره بينهم واكم أفانما أرجمن لا إله إلا الله محمد رسول الله مكلمة جايبه فنجهك نبي صلى الله عليه وسلم سلام إفانة مسلمون صفة مسلمون فرتما قبول كرن جه مسلمون ما كانوا كنت تبيان قد في حديث في القرآن بني الإسلام على 5 إسلام دين بنا بجمعني فس كم جمتش إجترين فرتما كم بيان قرآن حديث قرآن شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله أهم فيما الله تعالى فيها حقه تجا أركم به إله كنوا كما إيمان وما إكو محمد صلى الله عليه وسلم رسالة بجهة تذكر إكليجي فان صلى الله عليه وسلم رسالة تذكر كما فانما إميها إكباج جبر كمنة إميها إكي نركا من جوه سورو جبر دبي إميه كم جبر جنن النودان دين إياه إكو لبيت أخون لبيت أختون أركم من دنم في لا إله إلا الله محمد رسول الله هما إكني دلون كيالو مكون مي نجا مسلام حاصل نوانك أرغم من مي دلون كيوما إكو مي لازم كرا كنت تفس أرغم من كوران إبجهك نكم بلوا الله تعالى منافق سورة فتويرو منافق سورة فرتما آية وحي كربني إذا جاءك المنافقون كليجي فانو أريهم منافق جميهم أتوجكم غوانما قالوا نشهد إنك لرسول الله أميهم بنانت تيمم من هكيوا من كليجي فانك الله رسولكم دلهم بني إهننتو دلهم بني قالوا نشهد إنك لرسول الله الله وحكم والله يعلم إنك لرسوله الله مردن ودجن في كليجي فانك إله رسولك إكمكو منافق جميهم إهدني دوجك منافق جميهم إهدني دوكك والله يعلم إنك لرسول والله يشهد إن المنافقين لكاذبون الله هيك وديغنوي منافق يهدني دوكك كبيت مرادك تمام من هيكوا كمغا اميهن دلون ابنا بنون اي دوكك اهم هميكني دلون لا إله إلا الله محمد رسول الله كياغن أدي نفوديكن أرغم من مي آية مكان إنجيجن بس منافقون جميعهم محمد رسول الله دولن كي أميهم بني تمام من هيك وامه نشهد إنك لرسول الله تمام من كليج فانكي الله رسوله كما إيمان وامه هيك وامه كما الله مي وحي كربني أميهم هيك وكم جاي بنا ما كي دوجي كي هيك نوي أمي එහෙනම් අදි දුලුන් බුණකින් එකනේ ෆුදේ කන්නේ දුලුන් බුණුමා එකෝ දුලුන් මි කියුමා එකෝ මි ලාසිම් කුරා කන්තත්තක අලගුම් එබජිහෙ ෆරුවා තිරිවා එහෙනම් කම වානම දුලුන් එකනේ කියුමකු මන්ෆා එන්න කුරාන් ලොබෙති අඛුන් ලොබෙති උඛ්තුන් لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لازم كرا كنت توجتيرين فرتما إكمكي إكليجي فانو ما تبير كرو إكليجي فانو ما تبير كرو أرغم من فدا إنسان إكليجي فانو صلى الله عليه وسلم ملائكة بيكالنو إكليجي فانكي مي إنسانون جتيرين ما تبير درجة دفوا ما تبير بيكالكن قبولكو إكليجي فان اللي بنجه دبنجه حق درجة حق مقام دينو نكم بلوا الله جمع النبي صلى الله عليه وسلم ماد صحابي أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه أمد بيكالنكي أمة جوا ماد صحابي
mide bekalun edduwa haku nabiyya sallallahu alayhi wasallam ge arihuga tibba wagin ekalegi faanuga majili huga wahaka fulu dekkevi iru nabiyya sallallahu alayhi wasallam yevure bahara wahaka fulu dekkeven ekalegi faana vure bara mide bekalun wahaka fulu dekkevuma eku Allah ta'ala wagutun ayabba wala wani وحي كرفني يا أيها الذين آمنوا إيمان وجميستكن لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي تيبامي هنگا أدو نبي صلى الله عليه وسلم أدو فلور مچن نوفلاش لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض تيبامي هن إبايك وأنبايك أدون أدولا واهك دكا فدان إكاليفان صلى الله عليه وسلم يا واهك دكا نهداش أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إهنون كما فانما تيبامي هن نيجي إحساس نكره بتبا تيبامي هن عمل باطل ونتيجين هن دانت نكم بلوا الله نبي صلى الله عليه وسلم قدر كرنجه يقول وقتم الله إنجبي ekaleege faanuge adu fulawure macca adu nuufuluma miwes qadar kurumge tereng himene kam ehmwima emme furtama kamaki muhammadur rasulullah kiya ekaleege faanuge risalata iman wegemwa komme mihaka lazim wa kame ekaleege faana denje haqqu qadar dinu e haqqu qadar dinu ma eku ekaleege faanu sallallahu alayhi wasallam ya e qadar nudi ekaleege faana furasarako ekaleege faana दुत्तुराको एकलेगे फानु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बदु बस बुना मी हुंदे के लोबी नुबुम वेस मी के तेरे गही में निगंदे अल्लाह वही कुरवनी ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवादून मन हाद्द अल्लाह व रसूलह अल्लाह इलाहु ग रसूला देखोला अदावा तेरे फवामी हुं ए ईमान कम ग अहलु वरियको लोबी वामी हुक्म गनुवाने ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर अल्लाह आखिर दुआ ईमान वामी हको लोबेन नुवाने ते खाको देखे अल्लाह इलाहु ग रसूला अदावत तेरे फवामी हक ए नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जात फुलन निस्बत को कम गाविस एकलेगे फानु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिसालत निस्बत को कम गाविस बदु बस्त के बुना कम वानमा एहा हिसाबुन एफदमी हक एकलेगे फाना हक कदर नुदेवनी एमीहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लाजिम कुरा मिकम कुरी फवामी हकम गा नुवी मिकम एक्किबावी एमी एहम एफदमी हक जे मि हक कदर एकले फान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदे या एको मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लाजिम कुरा देवाना कमकी अळुगोन में एकलेगे फानु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देके लोबिवुं हक्को गोतुगा लोबिवुं हक्को गोतुगा अळुगोन में एकलेगे फानु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देके लोबिवुं कोबेतो लोबिवुं हक्को गोतकी अळुगोन में अमिल नफ्सु तकव्वुरे बोडा एकलेगे फानु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देके अळुगोन में लोबिवांगे बजे एहम हदीस कुरवनी لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين تيبامي هم كترين إفس ميهكو إيمان في كم كانوي نوتا إيمان كم فريهم في كم كانوي إنك دارينا إنك ما أم بفعلنا إمها ميستكون نفور بودا إكليجي فانو صلى الله عليه وسلم دك لوبي وجهه مدان هالكم من إم بودا لوبي وانجهني إكليجي فانو صلى الله عليه وسلم دك مي ألكم من إيمان كم جفوني ميرو كان لبهم جسبب كم جا نبي صلى الله عليه وسلم بيان كره بتين كم جتيرين بس إكان إكليفان حديث كرفني ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان تين كم أميه كباغ وجمي هذا الناس إيه جسابون إيمان كم جفوني ميرو كان لبيجن دان إما فرطم كم بيان كرفا حديث كرفني أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما الله إله رسول أي إنك جاتوك إهن هريها إتشكفور بودا لوبوتكم بودو دفرق كم قوم هالكم من إما بودا لوبي وانجهني إكليج فان صلى الله عليه وسلم دك ميادو ألكم منا إكي قولي ألكم من رحمة ترين أديكي ألكم من مهم بفهم بس ما دام قيام الدو هالكم من دفاعكم هذا ألكم من دفاعك ما دام قيام الدو هو سوداء النوان بيكلكي إكليج فان صلى الله عليه وسلم إكليج فان حوضا دورا بيكميهم ميومتك ميهم جترين بيكميهم لبي منظر إكليج فان صلى الله عليه وسلم يا
فني وداكن نوما إكي إكليجي فانو صلى الله عليه وسلم الله تعالى يدعاك رباكم أنني تمن كليجي فانو أمة جميعهن تمن كليجي فانو أمة جميعهن إدوه بس دفاع جمي وداكن نوني نبي صلى الله عليه وسلم الله تعالى كيرت القرآن وحيك ربني ما بفان إدوه داني دورشه يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه ಏನಗೆ ಮಮ್ಮಯ ಬಪ್ಪಯ ವಿಸ್ ದುರಶೆ ಏನ ದುವೆ ಫದಾನ್ ಕೀವೆತೋ ಮಿಯದು ಅಳ್ಗು ಮಿನ್ನ ಮುಸೀಬಾತಿ ಕುರಿಮ ತಿವೀಮ ಅಳ್ಗು ಮಿದನಿ ಮಮ್ಮಯ ಬಪ್ಪಯ ಗಾತ ಏನೋತೋ ಕಮೆ ದಿಮಾ ವೆಜ್ಜಿಯ ಮೀಹ ಕೊ ಅಳ್ಗು ಮಿನ್ನ ಉಂದ ಗುಲೆ ಕುರಂಜ ಅಳ್ಗು ಮಿನ್ನ ದುತ್ತುರ ಕುರಂಜ ನೋತ ಅಳ್ಗು ಮಿನ್ನ ಅನಿಯ ಕುರಂಗನ್ನ ಕಮವಾನ ಮಮ್ಮ ಎ ಬಪ್ಪ ಎ ಕಿಯಾ ಅಳ್ಗು ಮಿನ್ನ ದುವೆ ಫಮಿದನಿ ಮಮ್ಮಯ ಬಪ್ಪಯ ಗಾತ ekamaku eduwahu qiyamad duwahu birweri duwahu naaman duwahu miistakun duwani mammaya bappaya wes durashe kibe الله وني هن آياتك سبب بس بيان كرباف وحي كربني يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه ادوه كم ميها كويس بلاني ناقي سلامه ಏನಗೆ ದರಿಂ ಫಿದಿಯಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ದೀಫಕಂ ಗವಿಯಸ್ ಅದಕ್ಕೆ ಎಮ್ಮೆಹಾ ಮೀಸ್ತಕುಂ ಏ ಫಿದಿಯಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ದೀಫವೆಸ್ ಏನವೆಸ್ ಬಲಾಣಿ ಏನಗೆ ಸಲಾಮೆಂ ಎದುವಹು ಕಿಯಾಮತ್ ದುಹು ಕಂತತ್ತ ಬದಲುಗಿಂದಾಗೋಯ್ ಕಂತತ್ತ ಬದಲು ಹಾಲತ್ ಬದಲುಗಿಂದಾಗೋಯ್ ಎದುವಹುಗೆ ಬಿರುವರಿಕಂಗೆ ಸೌಬ್ ಎಹಂ ವೀಮ ಎ ಬಿರುವರಿ ನಾಮಾನ್ ದುಹುವೆಸ್ ಅಳುಗೊಂಡ್ಮಿಂಗೆ ದಿಫಾಉಗ ವಡಾಗನ್ನವಾ ಬೇಕಲಕಿ ಅಳುಗೊಂಡ್ಮಿಂಗೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಹಂ ಅಳುಗೊಂಡ್ಮಿಂಗೆ ಇಕಲಿಗೆ ಫಾನು ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದೆಕ್ಕೆ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡ ಲೋಬಿ ವಂಜೆಹೆನ್ إمي بودا هم عمر رضي الله عنه ادوها نبي صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه أبلغ هبواجن واها كفلتك دكا من جندوني كوداروني الله رسول صلى الله عليه وسلم الله غندي ودارومه تيمن كليگه فانو دنيا گواهوريها اچكور بودا لوبي وداگنوني كليگه فانو دكه تيمن كلي فانو نفس فلفيوي ಮಾನಕ್ಕೆ ತಿಮನ್ ಕಲೇಫಾನ್ ನಫ್ಸು ಫುಳು ಫಿಯವಾ ದೆನ್ ತಿಮನ್ ಕಲೇಫಾನ್ ದುನಿಯಾ ಗವಾ ಹುರಿ ಹಾಯ್ಚಕ ಬೊಡ ಲೋಬಿವನಿ ಕಲೇಗೆ ಫಾನು ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದಕ್ಕೆ ಹದೀಸ್ ಕುರಾನ್ ಲಾ ಯಾ ಉಮರ್ ನೂನಕೆ ಯಾ ಉಮರ್ ಹತ್ತಾ ಮಿನ್ ನಫ್ಸಿಕ್ ಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗ ನಫ್ಸು ಫುಳವರವೆಸ್ ಬೊಡ ಲೋಬಿ ವಿಜ್ಜೋ ಮದ್ದಾನ್ ದೆನ್ ಅದಿ ಈಮಾನ್ ಕಂ ಫುರಿ ಹಮನುವೆ ಎಹೆದು ಉಮರ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಇರುಕೊಳಕು ಹುನ್ನೆ ಮಫಹು ಬಿದಾಳುವನಿ ಮಿಹಾರು ತಿಮನ್ ಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗ ನಫ್ಸು ಫುಳವರವೆಸ್ ಬೊಡ ಕಲೇಗೆ ಫಾನ್ ದಕ್ಕೆ ಲೋಬಿ ವಡಾಗನ್ನ එහෙම මේ උම්මතුගේ සලෆුන් මේ උම්මතුගේ සලෆු සාලිහුන් අල්ගොමන දක්කවා ෆවනි මිකමුග රිවෙති නමූනාතක රිවෙති මිසාලුතක බෑවරු මිසාලුතකියම් වෙජ්ජියා මිසාලුතකිය කියා හුන්නන් ජෙහ එකමකු අල්ගොන ඉෂාරක් කොල්ලාණන් උහුදුගේ දුව හංගාදී හාදිසයි උහුදු හංගොරාම ෆුරතම ෆෙෂිගෙන් ඉරු ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ನಸ್ರುಲಿ ಬಿಗೆಂದಿಯೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ರೇವ್ವೆಮ್ಗೆ ಮತಿನ್ ಏಕಲಿಗೆ ಫಾನ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಲಷ್ಕರು ಎತುರುವ್ವೆವಿ ಗೊತ್ತ ಲಷ್ಕರು ಹಂಗುರಾಮಕೊ ಫುರತಮ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ನಸ್ರುಲಿ ಬಿಗೆಂಗೆ ಏಕಮಕು ಸಹಾಬಿಂಗಿ ತೆರೆಂ ಬೇಕಲುಂತಾಕ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅಮ್ರು ಫುಳಕ ಖಿಲಾಫ್ ವೆಮ್ಗೆ ನತೀಜಾಯಕ ವಿ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ ಬೋಡು ಅಂದವಳಿಗೆ ತೆರೆಯ ಬೆಟ್ಟಿಗೆಂದಿಯು ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ಗೆ ಫಹತುನ್ನ ಎಮಿಹುಂಗೆ ಕುರಿಮತಿನ್ ಮುಶ್ರಿಕುಂಗೆ ಮಿಹುಂ ಹಮಲಾತ ದೇಂ ಫೆಶು ನತೀಜಾಯಕವಿ ಮುಸ್ಲಿಮುಂಗೆ ತೆರೆಂ ಇತ ಬೇಕಲುನ್ನೆ ಶಹೀದುವ ಮುಂದಿಹು ಎ ವಗುತು ಎ ನಾಜುಕು ವಗುತು ಹಂಗುರಾಮೆಗೆ ಕಂತತ್ತ ಅನೆ ಫುಷಜ್ಜೆ ಹುಣು ವಗುತು ಬದಲುವೆಗಿಂದಿಯ ವಗುತು ಶೈತಾನಮಿ ಅಡುಫತುರನಿ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅವಹಾರವೆಜ್ಜೆ ಹಂಗುರಾಮೆಗೆ ತೆರೆಗ ಫಹತು ಮಿ ಅನ್ನನಿ ತೀರು ಹಮಲಾತ ಕುರಿಮತಿ ಮಿ ಅನ್ನನಿ ಕಣಿ ಹಮಲಾತ ಎಹಾಲತುಗ ಸಹಾಬಿನ್ ತಿಬ್ಬವನಿಕೋ ಸಹಾಬಿನ್ನ ಮಿ ಇವಿ ವಡಾಗಿನ್ನವಿ ಎಬೇಕಲುನ್ ದುವ ಹಕುವೆಸ್ ಅಡು ಅಸ್ಸವಂ ಬೇಣುಂ ಫುಳು ನುವಾಫದ ಖಬರ್ ಮಿವಗುತು ಅಳುಗು ಮಿಂಗಿ ತೆರೆಂಗ್ ಮೀಹಕು ಮಿತಾಗೆ ಇಶೀಂದೆಗಿನ್ ಇಂದ ಕುಲ್ಲಿಹಕ ಮೀಹಕು ದುವ ಫ್ಯಾಸ್ ತಿಬಾಗೆ ಮಿವೆಣಿ ಎವೆಣಿ ಮೀಹಕು ಮರುವೆಜ್ಜೆ ಬುಣಫಿಯ ಕಿಹನೆತ್ತೋ ವಾಣೆ ಶೊಕೆ ನುಲಿ ಬೇಣತೋ ಅಳುಗುಮೆನ್ನ ಕಿಹನೆತ್ತೋ ವಾಣೆ ಅಳುಗುಮೆ ಅಮಿಲ್ಲ ತಸವ್ವರ್ ಕೊಲ್ಲಮ ಸಹಾಬಿಂ ಎಬೇಕಲುಂಗ ಅಮಿಲ್ಲ ನಫ್ಸು ಫುಳವೂರೆ ಬೊಡ ಲೋಬಿ ವಡಾಗನ್ನವ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅವಹಾರ ವೆಜ್ಜೆ ಕಮುಗೆ ಶಹೀದು ವೆಜ್ಜೆ ಕಮುಗೆ ಖಬರು ಲಿಬಿ ವಡಾಗಿನ್ ನವೀಮ ಬಯ ಸಹಾಬಿಂಗ ಎಪ್ಪುಳುಗವ ಖಂಡಿತ ಬಿಮ್ಮಚ್ಚ ವೆಟ್ಟುನು ಬಯ ಸಹಾಬಿ ಬೇಕಲುನ್ನ ಎಬೇಕಲುಂಗ ಎಪ್ಪುಳುಗವ ಖಂಡಿ ಉಫುಲ್ಲವಾಣ ಹಿವ್ವರಿನ್ನೆ ಎಬೇಕಲುಂಗ ಹರಕಾಯತ್ತ ಹುಟ್ಟಿಗೆಂದಿಯ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅವಹಾರ ವೆಜ್ಜೆ ಕಮುಗೆ ಖಬರು ಲಿಬು ಎವಗುತು ಮುಶ್ರಿಕುಂ ಐಸ್ ಎ ಬೇಕಲು ಶಹೀದು ಕುರಮು ಬೇಕಲ ಕಫಹು ಬೇಕಲೆ ಶಹೀದು ಕುರಮುಂದಿಯ ಇರುಕೊಳೆ ಫಹು
ಸಹಾಬಿಂಗಿ ತೆರೆಂ ಬೇಕಲುಂತಾಕ ಮಿಫೆನಿ ವಡಾಗನ್ನವನಿ ಉಹುದು ಫರುಬದಯ ವೀದಿ ಮಾಲುಗ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹುನ್ನವಿ ಮಂಜರ್ ಎಕಲೇಫಾ ಶಹೀದು ವಡ ನುಗನ್ನವಾಕಂ ಎ ಬೇಕಲುನ್ನ ಎಂಗಿ ವಡಾಗಿನ್ನೆ ಎವಗುತು ಎ ಸಹಾಬಿಗೆ ಅರಿಹುಗ ತಿಬ್ಬೆ ಮದು ಸಹಾಬಿನ್ ಕೊಳಕ ಎಕೀಗ ಎ ಸಹಾಬಿ ಮಿ ಅವಸ್ವೆಲೆ ವೆವಿ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅರಿಹ ಮಕ್ಕಾಗೆ ಮುಶ್ರಿಕುಂ ವೆಸ್ ekaleege faanu sallallahu alayhi wasallam fenuma eku ekaleege faana hamala dinuma avaswege ekive mihum beenum wani allah ge nuru bimmatin fohela allah ge risalatu ekaleege faanu sallallahu alayhi wasallam genne mi risalatu nattala emihum beenum ehim ekamuga emihum emme iskamedemun ekaleege faanu sallallahu alayhi wasallam avahara kolla ehim ekaleege faanu sallallahu alayhi wasallam ya dimala mushrikun ge mihum ves avaswege evagutu sahabinge appuluga ಅಡ್ಡನತಕ ಮಾಗಿನ ಹತಿಯಾರುತಕಿನ್ನೆ ಎ ಹಾಲತು ಬದಲುವೆಫನ್ ಇರು ಬೈ ಬೇಕಲುಂಗ ಎಪ್ಪಳುಗವ ಚೀತಮಿವನಿ ಬಿಮ್ಮಚ್ಚ ವೆಟ್ಟಿಫ ಅಡ್ಡನತಕ ಮಹಾಬವರು ಎಚ್ಚೀತಕೆನ್ನೆ ಎ ಬೇಕಲುಂ ಏಕಮಕು ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅರಿಹ ವಡಾಗೆನ್ನೆ ಮುಶ್ರಿಕುಂತ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆಯ ಅಮಾಜುಕೊ ಹಮಲಾದೇಂ ಫಶೀಮ ಎ ಬೇಕಲುಂ ಅಡ್ಡನತಕಂ ಹೆದ್ದಿವಿ ಎ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಬುರಕಶಿ ಫುಳುತ ಮೀ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದೆಕ್ಕೆ ಲೋಬಿವುಂ ಹಕ್ಕು ಗೊತ್ತುಗ ಲೋಬಿವು ವಡಾಗಿನ್ನು ಬೇಕಲು ದೆಕ್ಕೆವಿ ನಮೂನ ಬೈ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಬುರಕಶ್ಫುಳುಂ ಹದ್ದಿಹ ಎತ ತೀರು ಎತಿ ಫಹರು ಅರಾಫವಾಕಂಗ ಅಲಾಮ ಎತ್ತಫಿನಿ ವಡಾಗಿನ್ನು ಕಮ ರಿವಾಯತ್ ಹೋಗಮಿ ಅನ್ನನಿ ಎಹನ್ ಸಹಾಬಿನ್ ಎ ಬೇಕಲುಂ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮೆ ಅಮಾಜು ಕುರವಿಗಿಂ ಎ ಅನ್ನ ತೀರುತ ekaleege faanu sallallahu alayhi wasallam ge hashikolan erumge kurin ekaleege faanu sallallahu alayhi wasallam ge difa'uga addana egge gotuga ebe kalunge burak hashifuluta e addana ekkamga haddawum gendevi evagutu nabiyya sallallahu alayhi wasallam sahabingi terem bekalaka tiru faharaku tira nangwa devvam vidaluwani sa'd radiyallahu anhu irmi ya sa'd e sa'd e ukashe allah ta'ala kaleege faana hewgo minwar ko devvaashiye timan kalefanuga bappa fula mamma fulu kalefana taka qurbane ehem vidalu nabiyya sallallahu alayhi wasallam tira kafahu tire sa'd radiyallahu anhu ga appula devvam gende evogutu abu talha radiyallahu anhu etanuga hunna wafa vidalu wani e allah ge nabiyya sallallahu alayhi wasallam kaleege fan teduwa wadanu ganna wash kaleege fan teduwe wada nuganna washe teduwe wadagen fi kamga waninama emi hun euka tiru ta kaleege fana amazu wedane nahri duna nahrika ya rasul allah e allah ge rasula sallallahu alayhi wasallam timan kaleege fanu ge kandura fulu miwani kaleege fanu ge difa'u ge ehem vidaluwe adeha eku abu talha radiyallahu anhu dannam gendevi kaleege fan teduwe wada nuganna washe evagutu talha bin ubaydillah radiyallahu anhu mi fini wada gennevi mushrikun ge miheku tiren naga nabiyya sallallahu alayhi wasallam amazu kolla munda manzar fini wada gennevima etirun nabiyya sallallahu alayhi wasallam difa'u kurvu mattaka talha bin ubaydillah radiyallahu anhu ge appluga iduru echennetum kaleege fanu dikkurve kaleege fanu ge appulu ekaleege faanuga eppulu etira dimala dikkorave natija kavvigendiyei etiru awmaaki etiru asekale faanuga eppulu amazumaaki eppuluga harakan huttigendiyu e hangurame fahu ekaleege faanu radiyallahu anhu ge eppulun harakaten nukorve kama annani ehem ve riwayatawga annani talha bin ubaydillah radiyallahu anhu dekkewma fahu nabiyya sallallahu alayhi wasallam hadith kurva kamuga man arada an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhi al-ardi falyanzur ila talha bin ubaydillah bimmatiga hangahuri shahida kabbalam beenu mihe wanama ena fahi talha bin ubaydillah radiyallahu anhu balash mihe bekalun nabiyya sallallahu alayhi wasallam yattakawe wadagen me qurbani bay bekalun danna wafaane bay befulun danna wafaane ti firi henonne anghem bekamalun dekke namuna ka wisdama hangurama nimigen lashkaruge mihun emburi madina e diyawagutu madina ge tibi muskulinna kudakudinna anghenunna e lashkara istiqbal kurumattaka rabbera nikumetibi e hanguramaga shahidui bekalun terem bekalun takegge a ilage anghem bekamale sahabiyay nikume wadagen honnawani ko sahabiin ta wadagen ekamanage evenmi heko shahidu wejjakamuge khabaru devwa ta'ziyadan nawm gendevi efo ekamanage a ilage emme mi hennun emme bekalennun shahidui ehemve e shahidui bebe kalun gewahaka vidalu mafo denno mafo ta'ziyadan nawm gendevi ta'ziyadan neve komme faharigga
ekmana sual kurawani ma fa'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge halu kolaki ko baatoy ekalege faanu ge halu kol rangalutoy ekalege faana med sual kurawani taziya midenneveni kamana ga ilage evenu miheko avahar vejje shahid vejje hanguramaga anekka kamana ga ilage miveni miheko shahid vejje hanguramaga ekamako e miheko shahid wi gota be gota kunnun ekamana sual kurawani nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hala be gota emme fahum ekamana midannavani timan kamana beenume nabiyya sallallahu alaihi wasallam dekilan ekalefan salamatun hunnevi kamuge khabar devum vestiman kamana ge delofulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam dekilan beenun kamuga dennevum ekamana nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge ariha gendevum ekamana nabiyya sallallahu alaihi wasallam ishara kurawami vidalwani كل مصيبة بعدك جلل يا رسول الله إيه الله رسول صلى الله عليه وسلم كليج فانو هيو حالو هن وافكم غونينما دين أن مصيبتك آداك كودا كودا كانت تككم دين أن مصيبتك إيه بودت مصيبتك نهم كما كمان عم إشارة كرام مين يكليفان دك لوبي ونحق وقتوكا لوبي وداعي نبيه كلام دك ونامونك أهميما ألقون من محمد رسول الله همه كان دولون كيا جن فديك شنّ محمد رسول الله دولون كيو مايكو ألقون من لازم كرا مكان تتك إبجه سمالو كان دين إكمكي إكليج فان ماتيفير كورن جه مين ورا فوري هم إكليج فان ماتيفير كورن إيه إكو إكليج فان دك لوبي ونحق وقتوكا إكليج فان دك لوبي دم ميواه كيا إكو دنا ونجه إم مهم أنا نكتايكي إكليج فان ماتيفير كورن مجد ناموجا إكليج فان دك لوبي ومجد ناموجا بيكو ميهم حد فهنا لاوست دكولم بس حد فهنا لا دام هم بقول إبّيكو إكليفان إبّسورة كماتيفير نكورني إكليفان دك إبّسورة كلوبي نواني أنا إبّيكو إكليفان ماتيفير كرامون قص إكليفانا ربوبية درجة ألوهية درجة الله تعالى فيها إن إبّس فراتك حق نوا درجة إكليفان دي إكليفان إمين ورا ماتيفير كوري إمين ورا كماتيفير نكوري وين إكليفان بس سبب إكليفان كي الله قاله إكليفان كي الله قاله أليج غتوغا إكليفان صلى الله عليه وسلم ماتيفير كورم مجهن إكليفان ربوبية درجة دي ألوهية درجة دي إكليفان ماتيفير كوراكا أنغوا فنوي حديث كورفا فواني نصارى إنجميهم عيسى كفان ماتيفير كوري فدان تيبامهم تيمن كليفان ماتيفير نكوراش خالق درجة ديني الله داري كلي كم بني إهم بني ماتيفير كوري غوتا تيمن كليفان ماتيفير كوران نهداش إهم ألوكن من إكليفان حق قدر إكليفان الدين ما إيكو إكليفان دك لوبي بون حق غوتو لوبي بانغ بجن إيه إيكو أنا كما كي إكليفان صلى الله عليه وسلم خبر الدب فيها خبر تذكرنجه تصديقه فيما أخبر إكليفان دب خبر تذكرنجه خبر إكليفان صلى الله عليه وسلم قاريهم آسيا علوم بلنجهن إمك مكة أي صح ما قنتو خبر واي صح ما قنتو خبر واي صح ما قن خبر أسوا كما فانما دين ألقون من إقبول كرمغا إفس فسجه من نتي فوري هما إقبول كرنجه إهنوني ألقون من محمد رسول الله كيا إكليفان رسالة تدكوك جنتبي كما مبنا بنون أدي فوري هما نوي رانغلا إكليفان رسالة تدو نكربه سوبكي إكليفان صلى الله عليه وسلم كي الله وحي كربني هوا نفسي كيتك بدال وبيكل نونه وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى إكليفان بيان كربني تيمن إله وحي وحي تدو نكرا كما بانما إكليفان جنة من رسالة تدو نكرا كما بانما دين كهنتو محمد رسول الله إيمان بجنتي بكم دعوة كربان ميادو أهون من لا إله إلا الله محمد رسول الله كيا جنتي بميهون حالة هرقي بلا لما هنگا مس مه فين اتجتري علوم نبي صلى الله عليه وسلم حديث قرب كمغا مي أنني إمه إتورا إيجتريا جنب مفوه نجا إلا لافا إفنتش إي طاهر إتجي قطو نجا إلا لو مفوه إفنتش نوتا إلا إتجي طاهر إتجكمو TV يكا نوتا راديو يكا أرا دينو علم حاصل كو جنهري ميهكو مي بيان قراني مي حديث بيان كفا إفنتشي بوم في إفنتشي طاهر فنتك أهم بني بمون بيان ميهون
එමිහුන්ගේ හාලුගේ දුලුන් බුණම මිදනි ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් ඒනා බුනි වාහක බලාවලා කබූල් කුරාන කියන්නේ මෙස්සේ ෆෙන්තසි කිතර ඉතුරක් ගෙම්මු ඉතුරු නජිහෙන්නුන් හෙවන් මේ අලගොන් මගේ හාලුගේ දුලුන් අලගොන් මෙන් බුණමුන් දාගොයි ඉරු කොලකුන් ටීවී හැම ඒ ටීවී නොතේ රේඩියෝ කාරම් වී කොම්මස් දුනියවි රොංගකුන් කියවාගෙන් හොරි සයින්ස් කරුන්කුන් කියවාගෙන් හොරි මී අර එනා බුණම් වී මෙහිගේ එෆ්ෆියාගවනි බයියේ ඒගේ අනෙෆ්ෆියාගවනි ෆරුවායි සයින්ස් වෙරින් එබබුනේ සයින්ස් වෙරින් එබබුනේ ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් අලා රස්ි වල් අයින් ලෝලා බලුන් කබූල් කුරාන් ලෝලා බලුන් කබූල් කුරාන් ඒකේ සයින්ස් වෙරිය එබබුනේ මී අල්ගොන් මෙන්ගේ حالت හොරි ගොයි අල්ලාහ් ඉලාහුගේ රසූලාය ෆුරිහම ඊමාන් වගෙන් තිබිකම බුණා මි මුස්ලිමුන්ගේ තෙරෙන් අල්ලාහ් රහමල් ලෙව්වි මදුබයකු මෙනුවි එමිහුන්ගේ කන්තත්ත හුන්න ගොන්නේ අල්ලාහුගේ රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරවි කමුගා බුණෙමුන් එතෙදු කුරම් ෆස් ජහුනි එකමකු සයින්ස් වරියකු ඒනා කුරි මිවෙනි එවනි තහලීල කෆහු ඒනා එහෙම් බුඤ්ඤ සයින්ස් වරි මියදු කොෆ තහලීල තකි කොෆ මියදු බුණා එච්චා ඛිලාෆ මාදමා එබබුනේ බයිෆහර් මියදු බුණා එච්චා ඛිලාෆ මාදමා බයිෆහර් එබබුනේ මියදු හෝදි මා ඛිලාෆ මාදමා අනෙන් හෝදු මුන් ෆෙනිකින් එබබුනේ එහෙම් වීම ඒකන්ත ඒගොතන් හුරුමා එක්වස් සයින්ස් වරියා බුනිම වගතුන් කබූල් කුරවුනි نبي صلى الله عليه وسلم قاريهم صح ما قم فارد وقن أو من بس إيه قبول النكرون رغم من نبي صلى الله عليه وسلم مع الصحابي أبو بكر رضي الله عنه دكوا فونمونا بلالم إسراء معراج حادثة يفه رغم إما أدوها حادثة إهنتو إسراء معراج حادثة ريجا نقول كودا وقت كل جتريجا الله نبي صلى الله عليه وسلم مكة إن بيت المقدس مسجد الأقصى الله تعالى جندبي إفهم مسجد الأقصى مكة ملكوت عالم جندبي إكلي جفان صلى الله عليه وسلم حادثة يفه جهجين آدوه تنجا إن ونكو أبو جهل ميانني أبو جهل أس ما هو يدمي هيك مهديين مبونني كلي جفان كهنة توي تهون نبي كهنة بفتوي إهدو نبي صلى الله عليه وسلم حديث قرباني ري تمن كلي جفانو مكة إن بيت المقدس إسراء قربونه إنا فرسا راجك مبونه لني ري غص مهارو أمبرا أيه ري غص مهارو أمبرا أيه إنا قبول كراتي كينو فرسا ركرمتك إكليفان صلى الله عليه وسلم آديه ريتي من كلي جفانو جندونا يفوتي من كلي فانو أمبرا وداق النبي حديث كرفهم مبوناني كلي جفانو قومو جميع تمن نميتان جنسيات كواهك بونن كرين هي حديث كورونا هذه إهدو أبو جهل غواني ميون ميهك إيون ميهك كيا إمن غوا إمن إكورن إتنا إتبايكو إفهم نبي صلى الله عليه وسلم إواهك تكيا دب إبايكو إمن بلوغا إنجر لا إله إلا الله كهنا هي قبول القرآن كهنا هي تكهلواه كقبول القرآن مهم بني إكلي فانا فرصة القرآن فيش إهندو إيه تريم بايكو إمي هنا كي إيه إدمي دوغا دتور قراباي إدمي دوغا شام كاري دتور قراباي إمي هنا كي إهم ويما إيه تريم باي إمي هم بناني إهم وديا تستو كلو متكا إهم وديا نكان مسجد الأقصى صفة قدي بلاش مسجد الأقصى صفة قدي بلاش نبي صلى الله عليه وسلم مسجد الأقصى تفصيل كصفة قد بكما أدي باير رواية توغا أسوا قلتم إكليفان حديث كرب بكما أنني بايت تنتن صفة كرب مغتي من كليفانا أولونغري مثالك أولون ميرشان أسا دين أولون كارين ماليغا ميهكو بدل وجه ميرشو ميوني تنن كنا كونتا كوجي بني سأولون كننجر ميرشو تنتن هوري تنبلا كنو أولون ميهكي إهنو تو إهم ويما أدي إتنا ديا كم غاويس هم نيجي أويدانتا النبي صلى الله عليه وسلم حديث كرب كما باير رواية توغا أنني تمن كلي فانا بايت تنتن صفة كرب مغا وندغو فلويه إهندو الله تعالى تمن كلي فانا ميبني جيج كريمتي رواية توغا أسواني كم الصحابي بيكال جنام بدارو مفو إجيج كريمتيغا الله تعالى ما كاج مشتكون جترميه جيجنا إجيج كريمتيغا الله تعالى تمن كلي فانا مسجد الأقصى دكبيه مسجد الأقصى دكبيه إهدو إيه بلواجن هنوا إكليك فانو إمي هنا إكياد بكم ميهوريها تفصيل إتن هوري جاي أدي باير رواية توغانا نداتور كرمن دي مي هنا داند
එදෙමෙදුග මිහාර මස්ජිදුල් අක්සා යදිමාල දතුරු කරමුන්දා මිහුන්නා බය කාෆිලා තකාබිහෙ මාලූමාත් තක දාන්දෙන් එකලේෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දෙක්කෙවි කමුග බයහන් කොත් දෙව්වෙවි කමුග එකම කොස් එමිහුන් ඊමානෙන් ඩෝ ඊමාන්ව දෙම්මි මිහුන් මසක්කේ කුරි මි හාදිසාගේ බේණුන් කොග්ගෙන් මුස්ලිමුන් තකේ කුෆර රුජූ කරවේතු මුස්ලිමුන් තකේ කුෆර රුජූ කරවේතු මිමිහුන් කුරි මසක්කතුග මිමිහුන් මි බද්දල්වනි අබූබකර් රදියල්ලාහු අන්හු බද්දලු බුන බලා බලාෂේ කලේගේ ෆානු එබේ කලක ඊමාන් වෙගෙන් තිය හොන්නවි මුහම්මදුගේ ෆානු මිදක්කා වාහකතක එබ බුනේ රේගණුගේ කුඩ කුඩ වගුත් කොලෙක්ගේ තෙරේග මක්කායින් මස්ජිදුල් අක්සාය දිය වාහක මිහෙන් බුනේ මිමිහුන් ෆුරස්සාරේගේ රාග මි වාහක දෙන්නම අබූබකර් රදියල්ලාහු අන්හු විදාලුවනි නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් තියෙන් හදීස් කුරෙවි හෙජි එමිහුන් බුනේ ආයකේ විදාලුවනි එහෙම් වෙජ්ජියා එකලේෆාන් හදීස් කුරෙව්වෙවි කමවා නම ඒතේ දුෆුලක එමුනේ ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කලේගේ ෆානු එකලේගේ ෆානු එෆද වාහකේ බයන් කරවීම ස්තෙදු කරවවනි හෙය විදාලුවනි තිමන් කලේෆාන් මිහුන් නෙවි එවරමා බොඩති වාහකත විස්තෙදු කරවවගෙන එකලේගේ ෆාන අල්ලාහුගේ හදරතුම් වහී අන්න කමුගා එකලේගේ ෆානු දෙන්නෝ මුන් එතෙදු කරවවගෙන තිමන් කලේෆාන් මිහුන් නෙවි දෙන් ති මා බොඩ වාහකෙන් හෙය එකලේෆාන් වගතුන් තෙදුකර වේ خبر මි මුමිනුන් මුස්ලිමුන් එකලේෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගාරිහුන් අන්න خبر ආමදු මුආමලා කරන්දි හෙගොතක් එකලේෆාන් ගාරිහුන් සහමගුන් خبرෙන් ඇසියා සහමගුන් ආතෝ බලංජෙ එහෙම තා අබූබකර් රදියල්ලාහු අන්හු මිවිදාලවනි එකලේෆාන් හදීස් කුරෙවි නාම සවකි එවහක මේ බයන් කුරේ මුෂ්රිකුන් බයන් කරා වහකේ කබූල් කරවෙ නැච්චෙන්නු එමිහුගේ රිවාය කබූලෙන්න කරවෙ ෆාසිකුන් තක ගෙන්න රිවායත් එක කබූල් කරවෙච්චෙන්නු එහෙම මිදාලවනි එකලේෆාන් තිහෙන් හදීස් කුරෙවි නාම මානිගේ සහමගුන් වාරිදු ෆවා කම වා නාම ඒ තෙදකේ එහෙම අල්ගොම බලංජි හෙනි එම්මෙ කම ඒ සහමගුන් එවහක වාරිදු ෆවේතෝ සහමගුන් වාරිදු ෆවා කම වා නාම එකලේගේ ෆානු දෙවවා කොම්මෙ خبر අල්ගොම ලොලා බොලුන් කබූල් කරන්ජි හේ අල්ගොම ජේ ෆුරි හමය ඒ කබූල් කො එව්වෙ ශක්කු කම අල්ගොමගේ හිතුගා ඒ خبر ආමෙද ඔවෙගෙන්වන් මී එකලේගේ ෆානුගේ රිසාලත් තෙදුකුරා මිහල් ලාසිම් වා කන්ත තවගේ තෙරෙන් එක්කන් අනෙක්කමකි එකලේ ෆානු අමරු ෆුලක් කරවවා ෆියා වගුතුන් එක් කියමන් තෙරෙවු එකලේගේ ෆානුගේ අරිහුන් සහමගුන් අමර වාරිදුවකින් ඇසියා තී එවැනි zamaanaka තී මිවැනි zamaanaka තී එවැනි බයක මිවැනි බයක අමරු කරවි කමකේ මිහෙම් මොන ඒගෙන් රෙකිගන වේතෝ බෙනුමුගේ බදලුක එකලේගේ ෆාන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අරිහුන් අමර සාබිත් විජ්ජේ ඒ අමරු අල්ගොමෙන් ජිහේ තෙදු කුරන් ඒ අමරු අල්ගොමෙන් ජිහේ කියමන් තෙරිවන් ඒ අමරු අල්ගොමෙන් ජිහේ අල්ගොමගේ අමලුන් කියමන් තෙරිෆවාතන් දක්කන් නිකම් බල්ලවා අබ්දුල්ලාහ් බින් රවාහා රදියල්ලාහු අන්හු අබ්දුල්ලාහ් බින් රවාහා රදියල්ලාහු අන්හු මිස්කිත වෙදවඩාගෙන නොමට්ටක වඩාගෙන වගුතු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හුන්නවි ඛුතුබා දෙවන් හුන්නව මෆහු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවනි එහෙම් බේකලුන් තාක ඉෂින්ද වඩාගන්න වාශ ඛුතුබා දෙවන් මිස්කිත තරේ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අබ්දුල්ලාහ් බින් රවාහා මිස්කිත වෙදවඩාගත මට්ටක මිස්කිතුගේ බේරුමි හිංගවා වඩාගන්නවනි ඉවි වඩා මිගන්නවනි මි ඉවි වඩාගෙන නවි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඉෂින් නාෂේ හදීස් කරවෙවි අඩු වගුතුම් බේරුග ඉෂින් දෙ වඩාගති බේරුග මිස්කිතුම් බේරුග විදාලෙන් නුවේ එවදාන මිවැනි මිහක එවදාන එවැනි මිහක එහෙන් හදීස් කරවෙ බස් පුලෙක්කම එහෙන් විදාලුම්ගේ බදලුග අමරු ඉවි වඩාගෙන නවි වගුතුම් ඉෂින් දෙ වඩාගෙන නවි නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ෆහුන් එංගි වඩාගන්නවනි මිගොත අබ්දුල්ලාහ් බින් රවාහා කන්තක් කරවෙවි ක එංගි වඩාගෙන නවි හදීස් කරවනි زادك الله حرصا على طواعية الله وطواعية الرسول الله إله ورسولك كيمن تريموغا كاليغ فانوغ شوق وركن إتر كرفواشي كاليغ فان إتر حرص إتر وفوا بيكالكم غلفواشي إهم بيما مي صحاب دكوا فوا نموناك كيمن تريموغا إكاليغ فانوغ أريهم إبس أمر فلن أحسيا أمر فلا أرغن من جهة فريهم كيمن تريوا فريهم بولا من جهة أيكم إكاليغ فانو كامن نهي كرفوافيا එනහිය අල්ගොමෙන් ජෙහේ ෆුරි හැමය බෝලඹ අල්ගොමෙන් ජෙහේ නහි එකුරෙවි කමකුන් ෆුරි හැමය දුරු හෙලිවන් එහෙම නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවනි ඉදා නහයිතුකුම් අන් ෂයින් තියබාමි හුන්න තිමන් කලේගේ ෆානු කමෙන් නහි කරවවා ෆියා ඒගෙන් වගුතුන් දුරු හෙලිවාෂ ඒගෙන් වගුතුන් දුරු හෙලිවාෂ ෆන්තහු ඒගෙන් වගුතුන් දුරු හෙලිවාෂ එහෙම අල්ගොමෙන් නහියෙන් ඇසියා එකලේෆාන් නහි කමකුන් නහි කරවවා ෆියා වගුතුන් අල්ගොමෙන් ජිහේ එකමකුන් දුරු හෙලිවෙවේතෝ අල්ගොමෙන් නක්කරවන් හුරියා මසක්කත එක්කෝ එකමන් දුරු හෙලිවාන්
ನಿಕಂ ಬಲ್ಲವ ಅನಸ್ ಬಿನ್ ಮಾಲಿಕ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ವಿದಾಳುವನಿ ತಿಮಂಕಲಿಗೆ ಫಾನು ಮದೀನಾಗ ಅಹಲು ವೆರಿನ್ನ ಸಹಾಬಿ ಬೇಕಲ್ನ ಕುರಿಗ ರಾ ಹರಾಮುಂಗೆ ಕುರಿ ರಾಫದು ಅರುವಂ ಹುನ್ನವೀಮೆ ರಾ ಬುಯ್ ಮಟ್ಟಕ ಅರಾಫದು ಗೆಂಗೊಸ್ ದೀದಿ ತಿಮಂಕಲೆ ಫಾನ್ ಹುನ್ನವೀಮೆ ಮೀಹಕು ಬೇರು ಗೊವಾಲ ಅಡು ವಿದ್ಯೆ ಎಹೆದು ಎ ಬೇಕಲ್ನ ದೆನ್ನವಿಯೇ ಎ ಬೇಕಲಕು ಎ ಗೊವಾಲುಮುಗ ಎ ದೆನ್ನವನಿ ಎ ವಿದಾಳುವನಿ ಕೀಕೇತೋ ಬಲ್ಲವಾಶ ತಿಮಂಕಲೇಫಾನ ದೆನ್ನವಿ ಎಹಿಂದು ತಿಮಂಕಲೇಫಾನ್ ವಡಾಗಿನ್ನವೀರು ತಿಮಂಕಲೇಫಾನ ಈ ವಡಾಗಿನ್ನವಿ ಅಲ್ಲಾಹು ರಾ ಹರಾಮ್ ಕುರವೆ ಕಮಗೆ ಖಬರು ಎ ಬೇಕಲಕು ವಡಾಗಿನ್ ಗೊವಾಲವ್ವ ಅಡೆ ಎವಾಹಕ ದೆನ್ನವು ಮಾಕಿ ಎವಾಹಕ ಈ ವಡಾಗಿನ್ನವು ಮಾಕಿ ಬೈ ಬೇಕಲುಂಗ ಅಪ್ಪುಳುಗ ರಾತಶಿತಂ ಹುಟ್ಟ ವಗುತುಂ ಎರಾತಶಿತಂ ಉಖಾಲಿ ಮದೀನಾಗೆ ಮಗುತ ರಲುಗೆ ಕೋರುತದ್ದೆಮಿಗೆಂದಿಯದು ಹೆಕ್ಕಮುಗ ರಿವಾಯತ್ತವಗ ಅಂದನೆ ವಗುತುಂದುರು ಹೆಲಿವಿ ನಹಿ ಕುರವಿ ಕಮಕು ವಗುತುಂದುರು ಹೆಲಿವಿ ಮೀ ಮುಮಿನುಂಗೆ ಗೊತ್ತಕಿ ಮೀ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ರಿಸಾಲತು ಫುರಿಹಮೆ ತೆದುಕುರ ಮೀಹುಂಗೆ ಗೊತ್ತಕಿ ದೆಂ ಎಯಾಯಕು ಎಮ್ಮೆ ಫಹು ಕಮಕ ಮ್ಯೋತಿ ಏಕಲಿಗೆ ಫಾನು ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದಸ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಿ ಗೊತ್ತ ಅಳುಕಂಕೊರು ವ ಅಲ್ಲಾ ಯಅಬುದಲ್ಲಾಹ ಇಲ್ಲಾ ಬಿಮಾ ಶರ ಏಕಲಿಗೆ ಫಾನ್ ದಸ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಿ ಗೊತ್ತ ಅಳುಕಂಕೊರು ಲೊಬೆತೆ ಅಖುಂ ಲೊಬೆತೆ ಉಖ್ತುಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಕುಳದುವಂತನು ಅಂತೋ ಫೊತೆಬ್ಬಾವಾಲವ್ವ ಮತಿನ್ ಫೊತೆಬ್ಬಾವಾಲವ್ವಂ ಎ ಫೊತುಗ ಅಳುಗಮೆಂ ಉಳಿಂದಿ ಹೇ ಹುರಿಹಾ ಗೊತ್ತೆ ಬಯಾನ್ ಕುರಮ ಫಹು ಮಿ ಗೊತ್ತ ತಿಯಬಾಮೆಂ ಉಳೆಶೆ ಅಂಗವ ಕುಳದುವಂತ ಏಕಮ ಇಲಾಹಿ ಸುನ್ನತುಗ ಮಿವನಿ ಹೆನ್ನನ್ನು ಇಲಾಹಿ ಸುನ್ನತುಗ ಮಿವನಿ ಫೊಯ್ಬಾವಾಲೆವ್ವೆವಿ ಇರು ಎ ಫೊಯ್ ಉಂಗನ್ನವ ದೆವ್ವಾಣ ಮುದರ್ರಿಸಕು ಫಣುವ್ವವಾಫವನ್ ಫೊತೆಂ ಉತಕಸ್ ಎದುರೆನ್ನುವಾಣೆ ತೀವೆ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಹದುರತುಂ ಫೊಯ್ಬಾವಾಲೆವ್ವೆವಿ ಇರು ಅಲ್ಲಾಹು ತಆಲಾ ಎಬ ಫಣುವ್ವವ ಮುದರ್ರಿಸೆ ಎ ಫೊತುಗವ ಕಂತತ್ತಕ ಅಮಲು ಕುರಾಣಗೊಯ್ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವೆವಿ ಎ ಮುದರ್ರಿಸ್ ಕೀರಿತಿ ಕುರ್ಆನುಗ ನಮಾದು ಕಾಯಿನ್ ಕುರಾಶೆ ನಮಾದು ಕುರಾಶೆ ಎಂಗೆ ವೀರು ಎ ನಮಾದು ಕುರಾಣ ಗೊತ್ತುಗೆ ತಫ್ಸೀರು ದೆವ್ವೆವಿ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಝಕಾತ್ ದಿನುಮ ಅಂಗವ ಫವಾಯರು ಝಕಾತ್ ದೇಣ ಗೊತ್ತುಗೆ ತಫ್ಸೀರು ದೆವ್ವೆವಿ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹಜ್ಜು ಕುರಾಶೆ ಅಂಗವ ಫವಾಯರು ಎ ಹಜ್ಜು ಕುರಾಣಗೊಯ್ ದಸ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವೆವಿ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಹವೀಮ ಅಳುಕಂತ ಅಳುಕೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಕೊರಂಜಿ ಹೇಳಿ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದಸ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಿ ಗೊತ್ತ ಏನೂಂ ಗೊತ್ತಕ ಅಳುಕಂ ಕೊಗ್ಗೆಂ ಅಳುಕಮಿಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಹದುರತುವ ಕಬೂಲ್ನು ಕೊರವೆ ಅಳುಕಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಹದುರತುವ ಕಬೂಲ್ ಕೊರವೆ ದೆಶರುತಕಿ ದೆಮ್ಮೆ ಶೇಖ್ ಸಮೀರ್ಗೆ ವಾಹಕ ಫುಳುಗ ಬಯಾನ್ ಕೊರವೆವಿ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರವು ಅಲ್ಲಾಹ ಟಕ ಎಕಣಿ ಅಳುಕಂ ಕುರುಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಎಹೆಂ ಫರಾತೆ ಬ್ಯಾವೆರನ್ನು ಕುರುಂ ಏ ಫುರುತಮ ಶರತ್ ಏಯಾಯಕು ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದಸ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಿ ಗೊತ್ತ ಏ ಅಳುಕಂ ಕುರುಂ ಏನೂಂ ಗೊತ್ತಕ ಅಳುಕಮೆ ಕೊಗ್ಗೆಂ ಅಳುಕಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಹದುರತುವ ಕಬೂಲನ್ನು ಕೊರವೆ ಬೈಂಗ್ ಹಾಲೆತ್ತವುಗ ಬಯ ಫಹರು ಬಯಕು ಮೀಹುಂ ಬಯ ಅಳುಕಂತ ಕುರಾಗೊಯ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದಸ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಿ ಗೊತ್ತ ಖಿಲಾಫುಮು ತಿಯೆಹೆನ್ ನಹದಾಶೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದಸ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾಫನಿ ಮಿವೇಣಿ ಹೆಂ ತಿ ಅಮಲ್ ಕುರಾಶೆ ಬಯಾನ್ ಕೊರವಣೀಮ ಬಯ ಮೀಹುಂ ಬುಣಾತಂ ಆದೆ ಬಲ ಮಮಿ ಕುರನಿ ನುಬಾಕಮೆಂ ಹೆಯ್ಯಿ ಮಮಿ ಕುರನಿ ನುಬಾಕಮೆಂ ಹೆಯ್ಯಿ ಮಮಿ ಕಿಯನಿ ನುಬಾ ಎಚ್ಚೆಂ ಹೆಯ್ಯಿ ಮಿಸಾಲಕ ದುಆಯೆ ನೋತ ಜಿಕುರೆ kiyanji he mahallu non ehem mahalligga kiyati e zikru nota edua e mahalluga nukiyuma nabiya sallallahu alaihi wasallam e gota dasko devwa fanuwa kama bayan kuram bunani balanu baytin he mami kiyan lobete akhun kiya eti egzatu ga nubanu wiyas kiya eti nota e kura kan egzatu ga sabitu wiyas e kura gotu ga sababon nota kura wagutu ga sababon e kan goswege ngadan misal sajida kurum gos kametto ವರರಂಗಳು ಕಮೆ ಏನಂತ ಸಜ್ಜಿದ ಕುರು ವರರಂಗಳು ಕಮೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಏತಂ ಹದೀಸ್ ಫುಳಗ್ಗ ಬಾರು ಅಳುವ್ವ ಫೋ ಕಮೆ ಸಜ್ಜಿದ ಕುರು ಮತ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅರಿಹುಗ ಎಕಲೇಫಾನ್ ವುದು ಕುರವು ಮಟ್ಟಕ ಫೆಂ ಫದು ಗೆಂಗೊಸ್ ದೆವ್ವೆವಿ ಸಹಾಬಿ ರಬೀಆ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಕಲಿಗೆ ಫಾನ್ ಬೇಣು ಕಮೆ ಎದಿವಡಾಗನ್ನ ವಾಶೆ ಎಕಲೇಫಾನ್ ಹದೀಸ್ ಕುರವು ಎ ರಬೀಆ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ತಿಮಂ ಕಲೇಫಾನ್ ಬೇಣು ವನಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಏಕೀಗ ಸೂರುಗೇಗಾವು ಮಶೆ ದೆನ್ನೆವಿ ಹಿಂದು ಹದೀಸ್ ಕೊರವಿ ಗಿನಗಿನ ಸಜಿದ ಕೊತ್ತಿ ಕಮಗಾತಿ ಮಂ ಕಲೇಫಾನ ಹೀತಿರು ವಡಾಗನ್ನ ವಾಶ್ ಇದನ್ ಫಾಇನ್ನಿ ಅಲಾ ನಫ್ಸಿಕ ಬಿಕಸರತಿ ಸುಜೂದ್ ಗಿನಗಿನ ಸಜಿದ ಕೊತ್ತಿ ಕಮಗ ಹೀತಿರು ವಾಶ್ ಸಜಿದ ಕುರುಮ ಏತಂ ಹದೀಸ್ ಫುಳಿಗ್ಗ ಏತಂ ಇರ್ಷಾದಕ್ಕೆ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವ ಇರ್ಷಾದಕ್ಕೆ ದೆವ್ವ ಬಾರು ಅಳುವ ದೆಮ್ಮಿ ಹಕೋ ನಮಾದ ಕುರಿಯರು ಸಾಲಕ ಕಿಯಮ ಹಿಂಗ ಇಶಾ ನಮಾತ್ ಇಶಾ ನಮಾದುಗೆ ಫುರತ ಮರಕೋತ ವರ ಸವಾಬು ಬೇಣು ಬಗ್ಗೆ ಉಳೇಮಿ ವರಂಗ್ ಅಜುರು ಬೇಣು ಬಗ್ಗೆ ಉಳೇಮಿ ಎಹಂ ಇಶಾ ನಮಾದು ಕೊರಮುಂದಿಯ ಇರು ಫುರತ ಮರಕೋತುಗ ಏನ ಮಿಹಿತಂ ಮೆರನೆ ಮಿಫಾರು ಇತುರು ಸವಾಬು ಕೊಳಂಗ್ ಹೋದಾಲಂ ತಿನ್ ಸಜಿದೆ ಕೊಲ್ಲಾನ್ ಸಜಿದ ಕುರು ತಿನ್ ಸಜಿದೆ ಕೊಲ್ಲಾನ್ ಏನ ಫುರತ ಮರಕೋತುಗ ದೆ ಸಜಿದ ಕುರು ಮಫಾನೆ ಕಾಯ್ತುರು ಸಜಿದೆ ಕುರಿ ಗಸ್ತುಗ ಏನತ್ತು ಮಿವಿ ಗೋಸ್ಕಮೆತ್ತ ಕುರಿ
ege zaatuga go hennon ehenonta sajide ke ege zaatuga gos kamenno ekamako ekuri goy gosvi kuri wagutu gosvi ehemima ena kuri ege zaatuga rangalu amale ekamako e amalu kuri gotuge sababun kuri wagutuge sababun kuri tanuge sababun ena ekuri sajidage sababun muli namadu batilwi ehemima mi kan gotaki نبي صلى الله عليه وسلم دسكت دفقتا خلافة ألقون من عمل تككوجنة ألقون من عمل الله قبول النكربان يعني ألقون من إبجه محمد رسول الله لازم كرامي كانت تكفروات ربابا يكم قبا نبي صلى الله عليه وسلم يفوريها من قدركم ekale ifan de lobi un haqqu gotu ga lobi ekale ifan ga arihun sah amagun khabarin asiya teduko ekale ifan ga huriha amroka kiyaman terive nahi korbe huriha kam kun duru helive ekale ifan sallallahu alaihi wasallam das ko devve vi goin hoda bala das ko gen e das ko devve vi gota alukan kurun ei algumen emmem warab boda samal kon den je kam allah taala algumen emmen nakives لا إله إلا الله لازم كرا كانت التكا محمد رسول الله لازم كرا كانت التكا فروات ريبه مي لازم كرا كانت التفوري هم أدا كرا مسك كرا هيولا فأرنتك كم غلبواش الله تعالى أرجم إمن نكيبس دنيا جيك كان كورتوغا نكمت كوري بيكا كوري مندا أرجم من أخونا أختنا التكا دين وفلا يا أخونا أختنا التكا هيو دعاء كرا بيكم غلبواش الله تعالى دنيا جيك كان كورتوغا نكمت كوري بيكا كوري أنيا كوري مندا أرجم من مسلم أخونا أختنا نصر دبوا أميهن أنيا كو أميهن غونا كو أميهن أنهن كتلا أميهن فيرهن كوشا أميهن كودا كودين يتيم كورا مندا عدوهم بالكروا نتكروا أميهم جهلاكك ديرتي بنا عبرتك كم غلبواش سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته එහෙම වීම අලගොන් මෙන් එම්මේ බොඩ සමාලවංචේ කමකි අලගොන් මෙන් දුනියේ වකි වෙගෙන් දාහිදුගා සහ අකීදාගේ මතීගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා බද්දල් කුරා